ue atu mai sunga ya mari pevalu ya pe tasi ma ya va tolva e tato proklame o nei tai au ya fatalo fatu nei tai au tasi ma lo fa malos ya fatalo fatu foi malo foi le usul nei tai au ya o se foi le tato tua ioi e moni lele sa o le lo tato nga lua tu mo se amari fa valu ya wale fa mo tato tinu e pe na ile nei tai au ya moni lele ya e pe ya so fa mo wina so ifuanga so stanga lava pe foi la ta uolanga ole tau sanga lua fe lua tasi le sa ta tu yai foi fa pe nei pa ingalo na sfulu fitu ya le lua fe lua lima ya le vota tu tal no il pa ingalo na sfulu val ya mole se fiele tenu ole afa ole valu to sfulu fa lava minute ona amtalia lo sa ninga fa pitoa ya o termine ya o naua yo ta lumal por kalame salule na lawa nafi lau foi nel tai au ya mane foi le to la watu mo le silfia o le fa so longa nel por kalame o le afo le valu taimi ni usila a matal sauninga ya ia ele sunga ele fa finginga le kalesia e fa kasa i sasina i sovoi sunga reverend pa napa fata to ya o le sauninga le na amaya ya o le 15 minute te ai le se fulu taimi Sāmoa ya o le sauninga fa pale mene e fa iloina o tusi fa maunia o ila tou o filifilia fonga el fa ilo tusi o le fono ao fa i tula fono Sāmoa ona so le mer saunoanga fa felo i el fa ilo tusi o le fono ao fa i tula fono fa maunia o le fon fetalai mer sui fon fetalai fa maunia o le pale mia o le toi kwata ile se fulu tasi taimi Sāmoa Fatati ese taurumanga o le fono ai o le ato ai tau nuu lana fionga i lea mamalu o le malo. Tutu lai lea fia i le tau nuu o lea mamalu o le malo a sia le tu lai faa aloalo a malu o le malo ia ona fiole ilo na nofo ali i polo non foa ia o le taualanga ale angai ia se fa solo mai per por calamenta to ilo ai lea ia o le taina o le vi o le saolotonga o le malo Sāmoa fa solo ele le fa tautonga o le fonga fetalai fa tautonga o le sui usu fono filifilia o le palemene luna sfurvalu o le malelenga mai le nofoa po le nofoa alii no mingo le saunoanga po le malelenga le malo le malo pea ia na tolo poina taurumanga o le fono au fa tula fono ona se atu lo le vai ngam muli o sauninga fa le malo ia o sauninga mata le fa le tusi o le kapeneta so ele ma le fa tautonga o le palemia fa alinga le palemia fa tautonga o minista o le kapeneta fa tautonga o minista langolango talo e fa pa ina o tofinga o taitai ia o le taitai o sauninga o le saunia ia ona fa fa le famnuia sauninga fa i o le fionga le palemia ia ona alo atu lo le tau mafutanga tasi ia mnato le ai sila mai le tulu mai mo mai ia a solonga o le program ia mo le ai pe o le tulanga le atu fu le na o le taulanga ale ngai ia pe o le matafa yo le sales ia pe o le taimina le alanga fu sales ia pe o le bingana o le taulanga ia ale ngai ia lo mai mo pe tatu tunu ilungo tatu wana ata ia ile fio mai foi ia le ngata I malo fa alongia ia o le totero tato tinu le wanga ia tu le mato fa mo ni tayo ia le meta watu o le maua o lo ye ko le sula o Sāmoa I ni sile nei ia o le foa no foia no foa le tamaitai ia save ma pa le mi o le pa inga taluai ia o lo ye fo sui o le manu tele o Amerika Sāmoa o le tala fia ia o lo ye mo le fon fetalai o le mota o Amerika Sāmoa o le tala fia o lo metawina I tono le faletele o lo le alo te fa mo le so le awa ye o sui fai pule ma minista le na le te sao mai le pa inga le nei o lo awai fa pe fo le fon fetalai ia pali ili o ta e maspa o lo awai fo le fa mo le so metawina lava lo la fon fia lava I lato ia o lo te lo la si fia la fo I lato le sao mai o le o no fo le tu malo le o so no fo le e talo sanga I o no fo fili e tanga pa lo to le tu malo
E umaro taimi, saulesi, ia, le lau tato ia le lona sifuru valu pai. Mo le tu foi mai tau te foi na sui sai le parliamentary i le pai inga na umatu. Ia le lo ana lo mo to te le o sui o le mfai ona manu malo mai le fai ngapalot. Ia ta te vai tu lava le fo fia o i la to sa le na malolo mai ia i fai ngapalot. Ia o le nganga na i pe ona tau. Ia o le foi le o se no fo stanga te le ia ia filinga le tu malo i le tangata. Ia le tangata foi na o le fai masui le tu malo. Ia, moni le sa o le la. Ma lo lava le fa formai ia o lo ma solo tu pea sui manu filifilia o le o tu malo te tasi ia le o te mamao ia ona talia lo le o tatu sa ninga e pe ona fa matal talatu mo le fa fonganga i tatu o lo mau mai ala leo tasi ono te si tasi fa mo ia o lo ua sila mio ma sa o le nei aso o se aso fia mai tawina ia o lo taimi ia ngai mai le sui ma si atu na au lunga ia te vatu talo mai ia le atunu ia le utau no mai ia le sui o le sanga mo ia le sunga lo au ia lo au ke net sio ia fa filo ia tu na yuso afa pule ia pe o le saufa inga o le fale nei o le tu iluma o le a lala mai ai ia le fonfetalai pe o vai nga masani tono le fono ia o la ia foi le utusi o le fono ia o le isi tu a to lava a fai o le alo ma le fonfetalai anga i luma o lo nei tu to matau o lo ia le malo o le a fata utoina ia o le fenga malo le fast o lo nei tu anga vale o le fonfetalai o lo alala mai ai ia sui o le JPP sui o le sap ma sui tu to te to tasi ia pe o le tulanga na o le mai tawina le so mai tawina o lo a wai le tele ia poro a wai umana wa faululunga matanga luenga o sui o malo mai fafo kon sula o ampasa ai komisina mai tawina fo o lo iai ia sui o ekalesia sui mamalu ekalesia o lo mai tawina fo ia o lo iai le pule o le koliswa fai fiau malua o le saitai o le Assembly of God au le langi Sāmoa Assembly of God sunga pasta Iliafi e Sarah o lo mai tawina o lo awai fo le sauninga le nei. Ia ma le to telo le tatu atunu le wala la mai le si va nga le ona fo e pe ona tu atu e fa sanga tonu lava. Ia ai te mai tau atu. E pe fo linga o le to telo tangata na nga i mota le ta ona le la ai le i tai po le tau le onu. Tai mi Sāmoa. Ia le tai ale fitun la tai New Zealand. Ia lona winga. Ia sa tau lava ona ta pena le tu na fo le tau na fa sei puti. Mai se lava ila tau na usu le tai au yo. Ia wai umilaso. Na mo masina tama li poti le tai au nisi sa o ina wale vaenga tonu wale le fa sa vali tangata. E watu, ia uwhinga tanto yo sa vali wa tumu loa e paka ita vale. Ia se vai. E li mwhailan fa tau nuna. Ili taimilan na alfa viao. Ia le tal noa pole afa li milion. Ia mana tua, le langona me mali fia. Le ngata sui fai pule o le afa tau to. O la tau ahinga. O tiu te fai o whaurulunga mtanga luenga. O tangata whainga luenga le malo. Ia le ngata elea. O le mai tau wina le tō tele o sui o le vanga whai le fast. I la toi malanga tu i fafo. Ma la tau tono Sāmoa. O lo la tau la e ina lava miti afu papa e tu si le fast. O la tau la e ila no mu. Ia o lo awai o tumu ato i le isi tu. Tangata ne e langoina. Ia le vanga whai le fast. Ia o te ilo fo i peona e ta o tangata malanga tu i atunu i fafo. Ia o lo winga sa fai la wala te vai foi la so malolo e pe tai vai aso e malangai ia ona toi mai foi ia lo winga lai mata tu le pule la to fai nga luenga ine ia va pe o le sa e wa lu Sāmoa le ne fa no ina mai ale vai atu le pule le tu ia le te la mai ia o le tulanga na pe ona ia ia o le minute ona amtali lo le tatu sa nga lo tu mai Sāmoa ia o mai tawina lava le nga solo mai o sui mamalu o la tau vala ulia ia awane nei fa mo taua kasi o se fiel sui le fa fea mai o te le o mai lo te le atu le salo o le stasio sui o le malo tu le manu ai la tau mai tau te o se ua o le ko vanna o le malo America Sāmoa ia pi fo ko vanna e le ma vai wa ma sanita to ko vanna le mai atu ia le tau to tau no le ko vanna ia o le malo o America Sāmoa o lo awai le fono ia o leva na ile to ina vo ile ia mo o leva se e lo no fo ia e pe ona wala ulia i fo ia le malo Sāmoa
Ia o le fionga le kovana sunga pula Nicolau pula. Le o to ai tau nui whanua. Ia o te manatu lea la ta aufilo i matala. Ia o la ta tulpese le ta lia ilo le amtali o le sa uninga whapitoa. O le whaatautoina o sui whaipule o le mautofono le mano o Samoa i lana paia inga lunas fulmulvana.
manu no tātou li o Yesu Keriso. O maia si o tātou tāpa i atu lo tātou tua. O maia tātou alalanga fie i le lii, ia tātou alalanga i le papa lo tātou o lo tanga. Ia tātou atu o na luma malevi inga, ia tātou alalanga ia te iei pese, ia tātou wifo ma ia tātou puno nou. Ia tātou tō tutuli i lumo leli o le na whaia i tātou. Tātou tālo mo le nganga pa ia. A nganga pa ia e lo mātou fisoasoa ni sili. O le tonu ma le lei ai le tāpua inga wa whaia nei. O mātou mai wala awa fio mai. E te a mai o le file mui o mātou loto. Mātou te mawhai o na whaia le nei tāpua inga. I le nganga ma le whamaoni lava. Ia i watu lo lava vi inga. Ai tu mau le whatau wa o le tangata sala. Yesu Keriso whaolo mātou mai te tālo atu nei lava. Tātou vi ia le atu e le pese o saunia le ofai pese le ofis o fono. Suma le iwa le vi inga o le pese le kalesia metis.
tātou whasangati a tātou tārsanga, o le talo le whaaftai, o le whātou senga, matui nātu nisi o tātou manaonga, o le au tōlolo wina nisi o mtau, ai te talo ma le tofi le mū le tāpo inga, tātou uifo ma te talo ilo tātou tua. Ia tātou whaaftai le atua le tamā o le ona le mālosi malava, I lona anga le lei ma lona lofa pale pale. Wa fuai le tai au fou, o le tai au manino, ma le tai au tutoa. Ina wa tau nuu manuia le whamoe moe o lo tātua tunu. E ala I lana sailinga ma le filifilinga. O I lātou wa fuai le ni sauninga le ni tai au. Tātou whaaftai I le atua, ono le tuu lalo pea o le nganga pa ia, o lo whaipele ma whasoa swani o tātou tangata. Ina ia awane I manu malo le li o le lalolangi, mana whaoso songa. Ai ia whātou mau pea o na tū māti e Sāmoa. E ala e lana whetau siai, malana anga whealoloa. Ia tātou whaaftai I le atua no Sāmoa lo tātou tofi, o lena fua ina mai mo I tātou. Tātou te tali alofa tuai lo nang lelei, ma lona wha maoni I lea taimi ma lei tuas, a o tātou iai le nei lalolangi. Ia tātou whaaftai whaatasi I le atua, ono o tātou uso mai whafu. E o loang le lei ma lo lofa mai. Ma whasoa soani li tau watina ina o si o tātou malo. Ia tātou whaafutai le tuolo na tuspa I o le taiala. Whai lea masuli o tātou wae ma mana malama I o tātou wala. E taita ina I tātou I le ala o le whaolatanga. Ai au lava le ala le malaia ma le whawhanonga. Ia tātou whawhatai le tua ono o tā leni ma ngā waa. O lo ma manui nai ana tama whanau. A wā le tauto ino lo tātou atu no. I le māta whele o tō whinga. Ngō tātou wala wina. Whaaftai le kalesia o lana I tūpā. Ai maise le nofu te tālo mpuna nou. A wāle manui o Sāmoa. Ia ta tālo le tangata lawa ia. I ofo ina atu lana whaaftai I leli. O lona alofa ma lona whamaoni wa telena wā. Ia tātou whātou ese I le atua. Ono I tātou o se atu no, e whāwai I le atua. A wateli na tātou ese mai ana o leli. Tātou whātou ese I le atua. Ono o manino o tātou wa aila na tula whono. A wateli na tātou solipala. Ono le whātino ino o tātou lava mana onga. Whāto ese na umatua le tala le lei lau whanua Sāmoa. Ao le lawa I tau tai ma tau whanga I tātou. Ono le tele o mea wato sina I o tātou loto. Wā fua no tātou le manino le whalongo. I le atua malan tala le lei. Tātou whāto ese I le atua. Ina ia whamangalo lo tātou atunu. Whamangalo tātou taitai. Taitai whanmalo. Taitai whale kalesia. Taitai o no. Ai mai se lava o tātou ainga. Ia whātou ese le tangata lawa ia I le tua. I ni mea wa lapele na au nanga. Wa le tonu ai o nala.
Ia tātou tālo whātasi le tua o manuia. Ina ia na whāmanuianga I lunga ia Samoa. Ai mai sei lātou nei wa tō fia mai whilwhilinga a I tūmalo. Ina ia māta tāu la wa fio. Mālo lofa I ata oe. E manuia ele taita ina o Samoa. Ia whamanuia I le ama manu lo tātou o tunuu ma le masiof. O le whono sui tō fia ma whalitua. Whamasino sili ma le whalitua. Ai maiso tūlanga tofi lo tātou malo. Tai nane le tāpo inga te tālo, tai tai o kālesia. O lo no manu mo le manui o lo tātou atunu. Ia tātou le tālo ina ia vele nei pai a inga fōu, wa tātou o waile nei as. O se suinga le leilea mo le amatanga, ma le ngā solonga mo le lumanai. Ina ia tapule la wo fio manuia, e tai ale nai o lātou wala. Ina ia lātou maua le no whalofani. Tau soa ila venga, ma soa le pule, a wale manuia o Samoa mo a tai au. Ia tatalo le tangatalawa I e se mea mamafa ilo na finangalo I le nei tu wasu. O mātou tatalo I wa fola sia le atua mamana. Whātasi ma le whanau na unga o mātou loto. A iai lava ni mea te sila fia e manui ai Samoa. Ta tala maipuna o whamanianga. Se te mi wheo mātou whalongolongo lo whetalai mai. Tā pena whale a ngā ngai lo watunu. Ai mai se lātou wa aunga iai le whamoe mo le nei as. Ina ia ta pena le tino le mawhau whau ma le nganga. E whai ai lātou ma o mea whinga aluenga. E tau tua si o mātou watunu. O nisi o te tālo mo wheo na whale o ina. Whātasi ma le telo te tālo I le loto o le tangata. Talia mai. E ala ia Jesu ke riso le li whaola. O lena o ia te mātou te tālo, lo mātou ta mai le langi. Ia pa ia lo suafa. Tātou pese le pese usaunia le official phone.
Our Bible reading for this morning is taken from the Old Testament reading, 1 Samuel chapter 19. I shall read verse 1 until verse 7. I use a Sāmoa version for our reading for this morning. Mai le tus faitau o le nei aso pe ona e le whaasolonga, Samuelu mo muelum tapus fuluiva, whaiu mo mua e whaangata le whaiu poe fitu o te faitauina. Ai ei foi sesi o santus pa ia, tā ua fo le tātou wai whātasi. O a whionga whaitawina lo tātou tua. Na whai ane leo saulo iai o nā tāna lo nā talii, a tō foi maana au na uma, ia lātou whasioti a tā vita, a o i o nā tāna le a talii o saulo, sa tele lava lo nā lofa i a tā vita. Wa tau mai i o nā tāna i a tā vita o whapea, o lo lama saulo lo tamā e whasioti a te oi o le nei. Ia oi a te oi se itai au. Mai e nofo i se me lilo e te lafi ai. Awa. O te alu atu o te tū tawhatafa o lo tamā. I le whanua e te iai. O te tautala fo i lo tamā i a te oi. O na i loa lea pe whapewhea. I lo tau atu i a te oi. Mo tautala le leo nā tana ia saulo lon tamā ia tā vita, o whai atu fo ia te ia. Aua ne ia ngaleanga le tupu ilan au no tā vita, a waile ia ngaleanga uia ia te oe, a wangale le lava uia ia te oe. Na e tuu fo ilo na ola ilo na lima. Mana fasia le Filistia, na whai e fo ia le li ili whaola tanga tele mo Israel uma. Na e iloa fo, ma fia iai. Seale me e te anga leanga ai i le tangata i le sala. Ino e whasioti fua ia tāvita. O whaalongo saulo i le upo i o nā tana, ma ua tautoa ai ia saulo. O loso i fua le li, e le whasia lava o ia. Tau iana ia whaamanuia mai le tue ana le whaitau, ma whaalongo longo i lana tuspa ia. Ia i le tua pa ia pele vi inga, nei se yo i le whaavavau lava. Amene. Ia maalie fo ia te oi upo lo ngutu ma mafau whaungo lo loto le li ie. O lo papa ma lena tongelina lo whatauwa. Amene. Wa mauani se matua mai le whaiupo e tolu ntātou whaitawina mai le mua Samuelu ilona mtau pe suluiva. Al whaiupo e tolu lo i uwhapea. A o o te aluatu o te tū tawhatafa o lo tamā. I le whanua e te iai. O te tautala fo i lo tamā i a te oe. I le whasolonga whaitau ngā tuspa ia, e ka le sia kerisiano i le nei asu. O lo whape mai, tā vita mai o nā tana. Le asu sā, fo wale saulo i le atua. Manatu o nofu whale lea, manatu o tū, i o tō whingalo ma wha moe moe. O ana nafi, tā vita ma koriata. Le whaingo o fie, o na whāto i lalo le tangata o le atua. Le sāua ma le wha mawalunga o le tangata. Ai whāto i lalo le suafo o le li.
Whai mai tā vita, e te sau ia te au ma le tau, ma le talitā, ma i tū umo wata pena ai le tū taua. Ao te latu ia te oe, i le suwafa, o le li o le atua Israelu, le atua o Sāmoa. Nā te whaato i laloina le whili. A le tai au nei, o tā vita ma i o nā tana. A tala nolo ia tā vita ma i o nā tana, wa tala noa le whainga wō. Ai ei moanga ngana wha Sāmoa, whapea, e wō whoa. E ana whoa le wō, e nai ese le mea nei te alofa i listangata. E ese le alofa, e te leo alofa i se whamaoni, a e te alofa i le tauwi, peitai. E ana mao popo le mawhitanga lea, a tā vita mai o nā tana. Na e le se alofa whale tangata. E le se alofa whale wō, a le alofa whale atua, o lo whamataleina le upo eleni, o le agape, means God's love. Le alofa nao le atua, le na puna ifo, i le vao le auso nei. Le alofa le ngata na whaatino i le osi ngā whenga inga, a le lawa na whaatino. Ina o tatala e iona tana, lona ofu tala loa, ai fōwa i a tāwita. Whai mai le tūstala, wa le ngata na tatala, a wa tō ese, ma fōwa i atu i a tāwita. Fōwa i le pelu, fōwa i le aufana, fōwa i le ofutino, fōwa i le fusi. Le alofa, e lena upu, a le alofa i whamaoni. Le alofa na o le atua, le paiae o le paia inga, sifuru malevana. Le alofa na o le atua o mana o mia, tau te whialo lofa iai, a wale ngā solonga o le nei paia inga. Le alofa lea na le, da savalia ai e ona atana lon tama. Ina wai lolon tama pe na tātou whaitauina nei. O lea wa lama saulo. Sa ili se ala e whasioti ai. Wa ili a lofo i ona atana ila na wo. Whai mai ona atana i a tāwita whaatali atu i. Ai se o walo e tū talane o lo tama. I tā whatafa o lo tama. Mo tau tala ia te ia. Ina ia whamangano ia te oe. O a upu ale. Ale tu alano a iona tana i lontama. Saulo. Ai sea e te anga leanga ia tāwita. Ai sea e te anga leanga le tangata i le sala. Le tangata na ia whaia le whaolatanga na la vea ia Israel. Ai sea. E lei umata upo a Saulo, ai tāofi mai e. E lei umata upo i Ionatan, tāofi mai Saulo. Whai mai Saulo, Ionatana, o te tauto atu i luma o le atua, e le o se me whapena i a Tāwita. Hei tai, whai mai wa ami e Ionatana Tāwita, wo le maota. A le ale mena tupu le maota. Whai mai o lai tā, le la aua Tāwita, o whafo sei, o na velo tutui, o ia i le tāo. O le se au lea mo tātou. Le paia inga suma le walu. O mo o mia le alofa wha le tua. Le alofa i le ngata na upu a le loto. Le ngata na osi le whenga inga, a wata tala le ofu. Ta tala mea uma. O le whae longa o le alofa i le uma. Le paia inga suma le walu. O le ofu na i o nā tana o te tala atu i a te outou. O le mamalu le nā o le atua, o tō ina atu. Ina iau tau au wai le saufa inga malu tau mautinoa. E le o tau. A le mamalu o tātou i tū malo.
Le ofu tala lo watu ina atu ya tau. Tau te whai ei le ami o tonu o le atua. E tusa ma le tau whinga, ma lo tau wala wina. E a fua i le aso le nei. O lisi tā ua o le, tala lea i le wōlea. E a mai ese whi au tā ua mo le nei pai a inga. E ala le tātou savalinga i le nei 5 tausanga. O le alofa wha le atua o Iona Tana, wa ia so sofa ai, lo la vafso o tai mlona tamaa. Le ane me utu. Wa le tu Iona Tana i lona tamaa, a wa tu ya ta vita aisea, ta vita lai whaia le ami o tonu, a wa le tu lona tamaa. Wa ta lepe ai so tanga. Le so tanga le atali ima le tamaa, o lea ua ve esea. Aisea, mana o Iona Tana i lona tamaa, ina ia whaia le ami o tonu, peitai, wa le fia whalongo. O le te aule mo tātou le pai a inga. Aua tātou te oe whailu tātou malo, mo tātou so tanga whale tangata. O tātou so tanga whale a inga, le atou te taula langi mātou whalongo longo pea. Accountability, transparency, good government. E mawhaiuna le tau nuu mena. Pe a tātou wo i te tonu e toi alu nei pai a inga. I le whata ua o tātou so tanga whale a inga, a le wata lepe, i Iona Tana i le vāmalona tama. Aisea, e manao le atua, ia whaile ami o tonu, e tusa maloutou tō whinga, malo tātou wala wina. Whai mai Yesu, e leso tamai, leso tina. Se vanga nā i lātou uma, o e whaia le whinangalo, ma le ami o tonu o le atua. Na i stasi o whaipule na alu vesili, stasi o whaifiau, o lona so tanga lelei, o lona ainga. O alu vesili le whaifiau. O whea eli te tū waili i le whai ngā whitwhilinga le whai nei. O whea ele pātina te tū wai. E se le mānai o le tali o le whai whiau. Whai mai le whai whiau. O te le o tū se vāenga whau whai, a o te tū le meo lo iai, le ami o tonu o le atua. Whamoe moe nā le pa iai lo tō sau whainga. Whai mai mika le perfeta le atua. Ia whai le ami o tonu, nau le alofa, i o tau whio ai. I o tau whio ai, ma le loto mawalano. I le ia se wingo ni tapo inga i whaia nei. Pe a whaia mai a tu whoile ni tapo inga. Ai whai tō velo ngā tau a mata atu whoi nā nei matai au. E leo toi mo o mia ni velo ngā tau. Wa mo o mia le sile mu. A le se au nea le atua. Whai me la unga wha umi whole a Yesu na whai lunga le maunga. Amu ia i lātou e wha tupu ina le file mu. A wai whai lātou ma whawhine, ma tali o le atua. Amu ia e loto mama, a wai tau te ilo atu, le pa ia o le atua, le wha vai ei Sāmoa. Le wha moe moe na. Pa iai o lo tātou watu nuu, le alofa na wha le atua, e wha vai ai lau tau pai a inga. Tau te mau ai le whialo whani, ma le oi oi ai, ma ngā lulua whatasi, tau soa le avenga, soa le pule. E le whaingo o fia ngā luenga. Leo o tau tūlai mai, ma te tofi o tau, leo o te talo atu leo, te tala atu leo o tala loa, o i tū mālo tai tasi a te o tau. O le whamoe moe, i awane i whaia o tau loto, a ia whaia le whina ngālo le atua. O le whiau leo le tala le lei, mō tātou le nei aso. E tūsa ma le whaasino aso, le tāu o le mawhitanga, a tā vita mai o nā tana, e ana umi ma le leil mawhitanga lea, nā lai wha vai le lofa o le atua. Le lofa nā o le atua, na fua i mailo nā tali i pele e tōtas. Le tāu e le Ioane tolu lon pai upe suma le ono, a wā u wha pe lavo nā lofa mai le atua,
E mana ia pe atau loto umai tātou le, pai upule sulono, se tau loto whatas, a wā o whape lava, ia manuia lo tau lai mai. Ia ngare leile tua ia tau, i le suafo lo tātou wali. Amene. Tātou pese le pese usaunia lau fai pese.
lo tūle lo mai le malilenga mai le nofuali. Wa se matu pala o le ngalwenga safi tai tunga e lo sunga le tai o sauni. As na sama tunga ngana fa malo fa tai. Ile usta io e ingo tula fon tu mau fa al pal menne Sāmoa. O le au tai ina tau lumanga sa ia mai a fa tau to ina se sus fono le parliament. E na te no fo ia no fo. Polo inga mai le ao le malo. Fa silanga o le aso taimi ma le no foanga mo le fono tanga le fono au fa tu la fono. Mo le talaina lo ia o le parliament le lon sfulu ma le vad. O le malo tuto tasi Sāmoa. O au tui malele i whano wale toa solo vile lua. Ao le malo tuto tasi Sāmoa. E tu saim ta upu lima sfuru lua o le whawai o le malo tuto tasi Sāmoa. A whai se lau ono sfuru. Ua ua tofa ina nei le aso lua. Se fulu ono se tema lua fe lua sfuru lima. I le tula e iwa tolu sfuru il tai au. I le tuana i mato multi-purpose complex. E avea male aso. Taimi male no foanga e tau o fi ai le fontanga mua le pale menelon sfulu male vad. O le malo tuto tasi Sāmoa. I le mai ai o le whainga palo tau au. Tui nātu i lalo lo ne lima i le aso valu o se tema. Lua afe, lua sfulu male lima. Tui male li whano vale toa solo vile lua. O le ao o le malo. Tusi whamao nia o le filifilia. E tu sai ma le vaenga lima sfuliva pui lua o tu la fono whainga palota lua afe sfulu ma le iwa. O au tui ma le li whano wa le toa solo vile lua, ao le malo Sāmoa, o te whasilsila, ma tui nātu lene tu se whaamaoni ai le ua tāua i lalo, e avea masui se fono le palemene, o le malo tuto tasi Sāmoa. Tasi, le atinuu wein so i alo, tui nātu ma usainia i vailele le nei asfaraile lima o se tema lua afe lua sfulma lima. Tui maleli whano wale toa solo vile lua o le ao o le malo. E tu sai mal vaianga walu sfulfa pui lua le tula fono whainga palota lua afe sfulma liva. O ao tui maleli whano wale toa solo vile lua. Ao le malo Sāmoa o te whasirsila ma tui nātu lene tu se whaamaoni ai i la tau o tau i lalo. E avea masui sfono le palemene, o le malo tuto o tasi o Sāmoa. Vai monga tasi, paunga te o matavui tala le lei paunga. Vai monga lua, lena tai vita whafoi tamakua. Vai monga tolu, tai oli i seu fiti ai masu. Vai monga wha, lima cream tuala o le lei. Whale atatasi, whaumuina o papo soanai o eti. Whale atatolu, le ale le pule rimoni a yafi. Whale atawha, ale, vena, ale. Sanganga tasi, lo au sole male malo ke nete sio. Sanganga lua, fata Ryan Siusta. Sanganga tolu, sala paulo tuala poto. Sanganga wha, le fue pelenise le levanga. A ana lofitasi, fesolai a pulu tusi upu tuinga mala. A ana lofilua, ai ono Alec Ekeroma. A ana lofitolu, anga seata tanu wasa, vale lio tanu wasa peto. A ana lofifa, a whamasanga leone mati wa ili masame. A inga ile tai, a wapa au mulipola, a le tofua mulipola. Fale la tai masama tau, lupe matasila la vea ngalumalemana tolongata. Le fanga mafale ase la, masina lupe la tua vao makesi pisi. Sa fatatasi seve tei fuimono. Sa fatalua tuia pua fuatongi le toa. Si umu whaalongo asuao kapilele le lua whaalongo. Fale alilitasi toe lupe mau iau tele po mulinuku on semo. Fale alili lua fuimono mayava tito asafo. Lotofanga fieme Naomi mataafa. Le pa tu le epa lupe soli ai sa ilele mariele ngoi. Ale pata tu pa ilunga taufua Edmund taufua. Ale pata tu pa ilalo
Fale o mawaianga titi maia te fua. Va o fonti mau ati fale si osi pui pui mai. Ano ama atasi mo e whawo tiules a kui tafunai. Ano ama alua la wofo fonotoe nua fisili piea la wofo. Fasale le angatasi le atinganga matawhai la wina I inga. Fasale le angalua va e lua centenary Sāmoa. Fasale le angatolu na mula ulu pali'i leota sami leota. Fasale le angawha tea toala peato. Fasale le angalima bui I inga sione I inga. Nganga e monga tasi va ao salumalo alofipo. Nganga e monga lua se wa muli le tufunga fasi toma. Nganga I fo monga tasi la vea Solomona Paulo. Nganga I fo monga lua fo isala lilo tuu Ioane. Nganga I fo monga tolu la auli le male toa pola te vaofosi. Paisi ngano tasi a mitua nai malolo tautofi Roma. Paisi ngano lua motopua seve heni afereti pali. Fale alupo a e au tima le vaiseta. Ala tawa sifo taitu ave la faitele valoanga ta titi Iona. Salenga tasi ti la fono David Hunter. Salenga lua le lua sangato karene. Palau tasi bulipola ana rosa ale morio. Palau lua fiu faaletane Bonifacio Vasa. Satu paitea asiata tavui tafu salevao. Ma palau tolu ayolupotea misa Tony ayolupo. Tuinatu mo usainia I vailele ni asfaraile 5 Septemba. Luafe 25 tui maleli whano vale toa suolo vile lua. O le ao le malo. E tu sai mai a inga o tu la fon tu mau. O le whatatia I lungo le lau wa whono le whasolonga suafo suis whono le palemene. E pei on tu ina mai le tusi whamaunia o le whiwhiria. Watalingo lingoa tu o le pea ma vai tangutu. E pea mua fitalai le malangata po le taulo le tui atua. Awa o lea wa popo le mautanga. Le tau fisa maunga ma tolo tolo. E ui e mota tau ave tia whau. Ai pa ia le malai o le whau tunga tangi e Sāmoa. Tulona la le malu ma le malai. Vai atu le suolau sunga le taitai o le sauninga. O lea wa fio sui whiwhiria o le palemene lona sifulu ma le vada. O le malo tuto o tasi o Sāmoa. Tulona le tapua inga le ama malu o le malo. A fio ngai sui le fono sui tofia. A fio lau fionga le whamsin sili ma le pa ia o le tutino le whamsinonga. Pa ia inga malato tama. O le tama malona a inga. Leo songa tu mua mapule, I tu au malataua, a inga le tai ma le vaa o fonti. A fio lau fionga I le konvansili. Perestene o le senate, a le fonfitalai o le moto sui. Pa ia fai funta o le fai ngā malo tuila manua. O le tapua inga la vale a sua ma le vai whanua fufo mai tulanga. Sa ole masale o mua ma le lau niu na sai lua. Le la au nā motasi. Tō le whale ula. Ma upu ia te oe le manua tele. Tulauna le sua tai o e kale sia kirsiana uma e Sāmoa. Pāpele pa ia au na whauina. Ale atua mo lan tala le. O lo tau puna no e whano no manu. A wase manuia o Sāmoa. A whiwhia foi paanga tō tino. A Sāmoa o sui o malo mai whafo. Tulauna le tapo inga tangatanu umo Sāmoa. I Sāmoa nei, ma so se tafo le laurolanga. O te tūlai ma le whāloa. E ngā ngana foi ma le avate. I le suafa manu malo Yesu Keriso lo tātou li imo lo tātou whaolo. Whailo u leo. E ofo alofa mwhata alofa atuai. I le mamalu o sui whirwhiri o le palemene o Sāmoa. Mo le paia inga lo na sifuru ma le vana. A whiwhia maia.
susu mai tala mai au o matou momoonga whaupenga ma whataleni mai le langi so o tō whinangalo e tango au iai lo o tō walawina ia au whatasi le nganga o le tua ia o tō whainga whiwhiringa ia manu e tele la o tō no whainga whiwhiringa o le whongtalai ma le sui whongtalai o te fia whailo atu mo le sila fia le mamalo le parliamentary Sāmoa o poto o whinangalo le fionga i le ao le malo ina ia whamania i le whona o whai tū la whono e whiwhilia o le whongtalai ma le sui whongtalai e tusai ma le mataupu whasfulu iwa ma le mataupu limasfulu o le whawai o le malo tuto o tasi o Sāmoa whamaoninga o le whongtalai ma le sui whongtalai o te whasisila atu e whapea wa o tau lima ina nei le whasisilanga le vaenga whai o le whatuatua i le tua Sāmoa o tasi le fast o lona taitai whatasi ai ma sui whono au wai e whapea mo le whailau tusi o le whono au whai tū la whono vaenga whai o le whatuatua i le tua Sāmoa o tasi tusi whamaoni o le whiwhilia o le whongtalai ma le sui whongtalai mo le paia inga lona sfuluvalu le parliamentary o le malotu to tasi o Sāmoa i le awa ma le whaaloalo ma tutatui nā tuai le malilienga au tasi le vaenga whai e le whatuatua i le tua Sāmoa o tasi ua mae asai nia sui sfono e to tolu sfulu ma le tasi ua mafuli iai le to tele o le whai numero le parliament fōlon sfulu ma le vada o le malotu to tasi o Sāmoa e mātou te whiriwhiri ai tō whinga nei e whaamauni ei e tusa ma le mataupu whasfulu iwa ma le mataupu limasfulu o le tūla whono whaavai o le marotu tō tasi o Sāmoa whonga whetalai tō whāu a pāu mulipola a le tufua mulipola sui whonga whetalai a whionga a whamasanga leone mati wa ili masama. Ia whai am whamaoninga o lene i tusi, e sani ngā lima o tasi a sui sfono e tolu sfulu mal tasi. E mo le whasolonga o le whamaoni o le whongtalai ma le sui whongtalai, o le au tō laulauina suafa o saini i le tusi, a le vaenga whau whai, e pei o na o lauina. Whamole mole, a tā uolo suafa, ona e tū lae e lea, e wha maoni ai, le tusi ua tuina mai. La auli le mali e tō pola te wau fosi, whawhitai. Mole pola ana rosa ale morioo, whawhitai. Toe lupe, mau iau tele, po mun nuku o nesemo, whawhitai. Pāunga, te o matavui, tala lelei pāunga, whawhitai. Ale, pena ale, whawhitai. Fata, Ryan Schuster, whawhitai. Sala Paulo Tualapoto, whawhitai. Fesolai a pulu tusi upu tuinga mala, whawhitai. Ai ono elek eke Roma, ai ono elek eke Roma, whawhitai. Anga seata tanu wasa vale lio tanu wasa peto, whawhitai. Afa masanga leone mati wa ili masame, whawhitai. Au pāu mulipola le tafua mulipola, whawhitai. Masina lupe le atua vao makesi pisi, whawhitai. Seve tei fuimono, whawhitai. Fuimono maiava tito asafo, whawhitai. Taufua, Edmund Taufua, whawhitai. Moe whaua wō Tulis a kui tafunai, whawhitai. Lea tinganga mata whai la wina I inga, whawhitai. Tea to ala peato, whawhitai.
pui I inga sione I inga. Whawhitai. Maao salumalo alofipo. Whawhitai. Sewa muli fasi toma. Whawhitai. Levea Solomona Paulo. Whawhitai. Foisala lilo tu Ioane. Whawhitai. Amtuanai malolo tau tofi Roma. Whawhitai. Tai tu ave la faitele valoanga tai titiona. Whawhitai. Tilafono David Hunter. Whawhitai. Le lua sangato karene. Whawhitai. Fiu whaoltane Bonifacio Vasa. Whawhitai. Asiata Tavui Tafu Salavao. Whawhitai. Ma Ayolupotea Misa Tony Ayolupo. Sainia Maawao San Malol Po Failotusi Vayan Whawhai. O te fia whailo atu, o le swafa le whongtalai ma le sui whongtalai wa whitwhilia. E pei on tui na mai le tusi wa utauli maina. Ma wa wha ni ne tu sai mai ingon tau fast fruiva, ma le tau pulima sfulu o le whaavai o le malo tuto tasi Sāmoa. A whionga le whongtalai, tō wha awa paau mulipola o le tafua mulipola. A whionga le sui whongtalai, a whionga a whamasanga, leone, mati, ma ili misami. Tus whamani o le tō whia o le palmia. Mo le whailau tusi le whono au whai tū la whono. Vaianga whai le whatu tue le tua Sāmoa tasi. Whiriwhiringa o le taitai o le malo mo le pai inga lon sifulu walu. O le pale mene o le malo tuto tasi Sāmoa. E tu sai malam tau tō sifulu lua o le whaavai o Sāmoa. Ma tū la whontu mau sifulu iwa. O mato tui na atu ai le malilienga o tasi uma. O sui e tolu sifulu ma le tasi le vaianga whai le whatu tue le tua Sāmoa tasi. E fili ai le susunga ono po la aule le male toa po la te wafosi. A vea matai o le malo Sāmoa. I le paenga sifulu walu. E tu sai ma tu la fono whaavai. Tu la fono tu mau. Lo sai nia. E sus fono e tolu sifulu ma le tasi. Ua i nei o lato suafu ma le seni. O le vaenga whai. O te tāpā ma le whaloalo lau whionga li palemia. Mo le lafu. O te tūlai I le ava ma le whaaloa le tele, I lau whionga le whailau tusi o le whona o whai tū la whono e whātū le lafo e whapea. Ina e whātati e se tau lumanga le whona o whai tū la whono, e tātou tālia le whio mai o le nā whionga I le au mamalu o le malo, mo le tatala aloa ia o le pāle mene se furu ma le valu, alo tātou o tunu. I whaaloa. Whalua. O leo whatu mai le lafo ma u whalua ina, o le siri po le whamaunia le lafo, o e whingalo isa unu mele ioe, a u esa I le ai, manu malo le ioe. O te whasisi latu, o whatatia e se nei taulumanga le whono o whai tu la whono, mo le tālia o le whio mai, o le whionga I le au mamalu o le malo.
Ia, o le na ua whaafonga le tunu o le vaenga mua o le sauninga, ma le vaenga lona lua, o le teiminei e peo na fongaina e le whailau tusi o le fono, o le ua ngai atu I whafo le tamaita I palemia tausi, e ui ua whaailoa le palemia o le malo Samoa, a e le o le teimi whaatautoa ai. O le ala ua fio atu I whafo le fionga e le palemia tausi le tamaita I a fia me Naomi Mataafa e tāria le toa I taunuu, o le na fionga I le ama malu le malo Samoa, fionga atu I male di whano, soalau vi le lua. Ia, o nei minute o na toa I taunuu le whainga malanga, ia o na munimurita I foile le polo kalame umana whaatatia, o le tūla I whaaloalo malu le malo, ia e au fiai, le fio lana fionga I lona no fuanga, ia po o lona nfoa, ia o na alanga leo sa le lesi, ta ina le vi I o le malo o le sa o le tonga o Samoa e malu le malo, ia o le whanga solo I lo le whaatauto ina o le fonga whetalai, whaatauto sui usufono whiriwhiri o le palemene lona sfurvalu, o le male lenga mai le nofoa, o ia po le nofoa li, ia o le tolopo ina o tau le manga, o le fono whaitula fono, o le sauni lo lea, I le isi sauninga whale malo, ia e sauno ai le whaileu tusi o le kāpeneta, whaatautonga o le palemia, whaalinga o le palemia, whaatautonga o minista o le kāpeneta, whaatautonga o minista langolango, ia manga I tue le vaianga muli o le sauninga. Ia matango fie le sauninga le leitai au, tasi, tonu ia, le mai moa mai le tunu, whaafonga mai I tātou whaasaralaunga, mori atu le whaafitai. Ia ole tu lisi tu mana ia le mai tau atu polkalame. Ia ole o fetau I le lei, ia pe ona ia le whainga lotu, mai le whainga lotu, ia so mai ma le saunoanga, ia le whailau tu se le fono, ia le o whanga solo le taimin nei, ia le whaatali fo io les, fio mai o le ana fionga I le malo le malo I tonu le mauta. Ia le whanga solo I le polkalame, ia e malai ala fo I le polkalame, le tai ala mai tau atu ma le, sisi le mai le tātu atunu, ia ma le fo I loto e whailo atu fo o le sunga I le whangwhitalai, ia ma le sui whangwhitalai pia whapea wa e maua ia le lisi. Na ua whaafonga mai ia le atunu o I le tōlaulonga, ia o sui o le a tau veina le sui o le whangwhitalai o le mauta, ia renga teilea o le sui whangwhitalai o le mauta, ia e teinane ia le pāne mia o le a whaatautoina I nei minute o lumanai, ia o le fionga I le whaipule o nganga I whamongo nume le tolu. Mana tū le ua tau ai tau nuu le sā o le a manu le malo, ia e le lei o lo mai mai pele tunu nei minute lava, ia o na fio mai lona na fionga I tono nei whale tele o lo whaatautai e le whaamu moe le nei aso. Ia ai o lo toa fi le mū lava le atunu o langi le lei le tau, o se taimi ese fo I le tumu o tangata I tonu o se whale, whaatautai ai ia whanutanga. Ai whamaluru atu, o lo a whaina mai whaasalunga mai Sāmoa mo le nei taimi, ia ona a toi le lei mai ia, ona toi whaua atu lea, ma le whaalualo. E li swinga lea tasi e whoringa mai o le tamaitai lea ua filifili e whai masui whangwhetalai. Staimi la ititi luma pe a mai sauninga, ia ona mātou toi tango atu le lisi ona tō lau atu lea mō lau tō sila fia. Ma lo lava le ona sai, ia whafonga mai le pese, ia o tālia le fio mai lona fionga le manu le malo I tonu o le tātou whale.
O le taimi nei o le ua tutula I malu le malo I le latou tula I whaaloa le masani e toi ona minute I ona fio mailo na fionga le ama malu le malo Sāmoa I tonu le whaletele o lo whatautai e le wha moi pe ona silfia I o le tu manuo le nā tai ia o le tula I whaaloa lo leo le ia whasao le leina ua sāo lava le whale ua malu fo I le so ta pena fo I le wha I pua malu le malo e langina ia le tanga vai o le malo Sāmoa pe yo ata o lo mai mo mai ia mo tātou lo whaafonga mai lunga le tātou ala leo ia le vainga nā lo ia I le temine ia usi mai le whaafonga le tātou o le vingo le tua ia o tālia le taunu mai o lana fionga I le amo malu le malo Sāmoa.
I le avatele, le asanga ia turo le fionga i le au mamalu le malo, mo le whatautoino le fionga i le whonftalai. O te tāpā ma le whaalolo le fionga le whonftalai na ia tūlai mai. O te tālsanga ina fo i le suisfono mo le tūmalo paloto sanga ngatolu, ma le suisfono le tūmalo paloto palau li lua. Ina ia ouro whawhao mai le whonftalai le laulau iluma nei, mo le whaia o lantau tonga le loto whamaoni, i lumo lana fionga i le ama malu le malo. Mo le whaatinoina, o le tautonga lau pionga i le whonga whetalai, tā pāina ia tūlo ao tau mtau i lunga le tuspa ia, whai tau upu o lau tautonga. O te tautō i le atua e ona le manosi u malava, o au au a pāu muripola alo i tafua muripola, o te tautō i le atua e ona le malosi u malava, o le au whamaoni ma tau aveina tonu le lotonu u whamaoni, i le malo tu tōtasi o Sāmoa. Ma o le au whataunuina, ma le tatau ai, ma le whamaoni, o utiute e ave ai o se sui sufono, ma fufonga whetalai o le parliamentary o Sāmoa. Ia whesoa soani mai, le atua ia te au. O te whaasisila atu li mamalu au fia nei, lo matua fia fia talia ma whamaunia, le filifilia lo fionga i le whonga whetalai, e tusai ma le whai unga le whono au whai tūla whono. O te whamalu atu mo lo tō fia i le tofi o le whonga whetalai, o le whai longa waia lea, o le tali tunuina oe e le whono au whai tūla whono, i lo tō mai, ma lo le whai tū au. Loa fionga i le ao le malo, i le loto mau lalo lava, o te tuina atu ai se whawhitai lo finangalo, ua whaamani ai lo filifilia, e pei ona whaia le whono au whai tūla whono. I le nei taimi, e ave ai au masui o le whono au whai tūla whono, o te talo sanga ina ai le tuina mai o ai a uma whapale mene. Ai mai se o le saurotonga o fe lafo a inga, ma le avanoa tu sao i laua fionga, i so se taimi e manao mi ai. O te tuina atu, atoa lo malosi, e pui ai, ma whao ngā te tau alumanga uma le whono au whai tūlafono. O te whamaunia, ma langolangoina pule ma ia uma le whono au whai tūlafono, e pe o tuunga o le whawai, ma ia inga o tūlafono. O te tuina atu le amano tu sao, mai o le whono au whai tūlafono ia te au. O le au mātauina pea i tūre lei uma o taurumanga, a le whono au whai tūlafono. Ia fesoso ne atu le atua i lau fionga i le whonga whetalai,
ma sui sufono mamalu o le parliamene. Tapala usunga ile satini le mota na ye fata tia le fai lo mal pule inungo le la wa fon Tai. Fatau toina o suyus fono. Ao le ia fio mai suyus fono o le parlemene lumo le laulau mo tautonga o te vala watu na ia tutula i lunga a o faitawina le tula fono la ititi o a mio tawaloa fa parlemene. Tula fono lai titi o amio tawaloa fa parlemene. Fa matalanga o fa moemoenga. O le matawhai o i patino a suis fono uma o le parlemene o le tau sisia leo tulanga o pito i sili o na mawalunga o winga tawaloa. E pui puia ma fatu mawina ile mamalu o le parlemene. Ma fai ai tau mawhainga uma e fatu mawina ia inga au tu o le whawai. O ai inga au tu wa ta ua wa fa moe tu ina atu ai ni ta iala i mani tulanga e suyus fono taitasi o le parlemene. E te tau ona whatino ai o la tau tiute ma mata whai oi se tulanga to atasi po o i le au te lenga. O ai inga au tu mua wha maoni le atunu uma ona tangata. O sui usufono uma e te tau o ne tau sia ma ta upo o le tau tonga o le loto wha maoni. I taimi uma ma tau sia le mamalu ma le aloa ia o le malo tuto atasi o Sāmoa. Ana wha la potonga ma ona tangata. Lua, wha alo i tula fono. E te tau i sui usufono uma o ne tau sia tula fono o Sāmoa. Ma pui puia ia inga autu o loi to tonu o le whawai. Tolu, whaaloalo i tangata uma. E te tau i sui usufono uma o na whaaloalo i isi sui usufono. Tangata lautele ma ofisa mautofi o le malo. Whapea foi ma le ngā luenga i tūlanga mamalu. Whamaoni, le wha i tū au. Ai mai se le whai o le ami o tonu i taimi uma. Wha tinonga le lei o le pule. E tatau i sui usufono uma ona, e lona pui pui a, wha tūlanga la tau mata upu tō tino. Le pui pui pi, wha o ngā so se wha matalanga ma wha matalanga uma na maua mai i o la tau tofi wha le malo. Ma le pui pui si, Fatinoina o so se malosi po o pule na maua mai o la tau tofi wha le malo.
Mō nā o le lelei o tangata lautele, ma pe a whai e tūlai mai o so se tūlanga tala whea ngai. Ma se tūlanga moni e whete e na ia ia ia. Pei i tūlanga tau tupe a le suiu su fono lava ia. Tupe wha le tūla fono po se a ia le suiu su fono. E ta tau ana mana o mia e wha sila ina atu. Ma le whaia o so se la sanga. E ave se ai sea whete na inga. Po o le le a wai atu i le nā whiutanga inga tau pisinisi. Mana onga whapitoa mo minsta ma isi tangata o lo umia tofi whaale malo. O suius fono uma o lo umia tofi whaapale mene, o so sa itu a inga ua mana o mia usta ia ato o toa ia inga au tū, e pei o na whamatala inga i luna, ma e le te tau, i lalo so se tūlanga o na whaia o so se whai unga, po o le tu ina ato se malosi o so se itu a inga. Po o lea lava, e tu sai se mata upo a mawai e le sui su fono, so se whao po ponga i ana mea tō tino, po o se wha manuianga. Whasalanga, o le solia o le nei tu la fono lai titi o le a ono tango fia komite o tūlanga alo ia, ma mi o tau aloa, po o e pei ona o le a fuafuaina e le pale meni. Whaftai ia lala mai lalo e tō fionga. O le a whanga solo le whatino ina o tautonga a fionga i sui mamalu filifilia. E mo le whatino ina o tautonga o te wala au atu le mamalu o suis fono, ina ia awhifio mai le laulau i luma nei. E tai toa ono e a mata atu i loo i tū tau matau, ma whaanga solo ai se ia mai a suis fono. A whifio mai a. Tu ulo au tau matau lunga tuspa ia, a whai tau tonga, ma tau le suafa le sui su fono lava ia. Whai tau. Au, o la mori me toa ma pasi bakos, o te tau tō i le tua e ona le mahalosi o malapa, o le au whamaoni ma tau meina tonu le loto tonu whamaoni, ma loto tasi Sāmoa. Ma le au whatamuina ma tau i whamaoni o tute, e rea o sus fono le parliamentary Sāmoa, i le sosani mai le atua i atea. Ao sainia tau toha au tua fionga ia o tau au atu o le fison fono. Fionga pa ia le atua tus pa ia ta kai tau wai. Pai so soani au tua fionga. Sui mamalu o whanmeni. Ia fiorolo. Ja, ken. Sala. Push pa ia. Pala watu mare whaaloalo i sus fono to ono, a fio mai mo le laulau mo tau tau toa.
Tuulo au tau matau lunga tuspaia, a fai tau le tau tonga matau le suafo le suyu su fono lava ia. Fai tau. O marina le atua o te masapeto, o te tau le atua e ona marosi marava. O le au wha maoni matau e ina tonu le lotu wha maoni, i le marotu o tasi o Samoa. Ma le au wha tau uina ma le katawai, ma le wha maoni o tiute. E a mea ia o suiru sufono le parliamentary o Samoa. Ia fisoso al mai e tua ia tea. Whaftai. Saini tautonga tua whionga. Ia, watu ina tu fortu spaia, mo au tua whionga suna malu al parliamentary. Ia e whai tau iai. Ia oa ma oa iai au tua whionga. Ia e maise whanga. Wala wina. Te wala watu mare whaalo alo, isi sui sfono to ono, a fio mai le lau lau mo tau tau tonga. Suia i mai kako o sege. Fata. Masango. Le tinu. Fala mavae. Tu lo ao, i lunga tuspaia, lo ao tau matau lunga tuspaia, mwhai tau tau tonga, matau mai le sua for sui su fono lava ia. Whai tau. Wow, le tinu o tau te tau tua, le tua e ona i marosi manapa. Lea ona maoni o tau te e tonu, maoni le marosi o tasi Samoa. Maoni a tau tunu ina tau wai, maoni o tiute. E mea ia o sui fono la mene Samoa. Ia soso mai e tua e tea. Whaftai. Saini mai o tau ao le tau tonga. Tu ina tu fo tu spaia i au tau whionga suni mano parmeni. Whaftai. Nala mai la. Pala watu mare whaalo alo isi sui sfono e to ono, ia afi fio mai le lau lau mo le tau tau tonga. Ai au. Tu ia. Yang lau ulu. Ika kena ngam lau ulu. Ai au. Buk macam sila. Ya. Cai. Ya lau ke. Ya. Tuulo ao tau matau lunga tuspaia, a whai tau tau tonga, matau le sua for sui su fono la vaia. Whai tau ro.
malo tasa Samoa. Alau matangvina matawai, matfamaoni o Tuti. Eveia posto parliamentary Samoa. Ia soso mai le tua ia. Faftai. Ya, saini leo le se pola toitonga ta kia ilea. Ia e fio malau tuspaia. Faftai. Whāwau pēa o na wala watu le mamalo isi suis fono e toono i a tala mai a ao le laulau mo le whātinoina o tau tau tonga. Tulo au tau matau lunga tuspaia, ma fai tau tau tonga ma tau sua for suis fono la vaia. Fai tau loa. Oh, yala le pone rifoni a yafi. O tau tino le tua e ona malosi malava. E au famaoni me tau tua. Ina, tonu, le tonu famaoni, malosi to tasi Samoa. Ala au fa, tau nuina, mata tau. Ai mal famaoni o tuti. E ai o sus fono parliamentary Samoa. So san mai le tua ya tau. Ya, saini lo ao le vaenga o lo iai le saini sus fono ya mafio malau tuspaia fai tau e tele ai ni whamangalonga bono mana e wala au atu ma le whaaloalo i se suis fono e toono ina fio mai ma tala mai a ao whaatinoina o tau tau tonga i le laulau o iluma nei. Tulo au tau matau lunga tuspaia, fai tau lau tau tonga, matau de suafo le suyu sufono la vaia, fai tau loa. Ma ora au whataluina ma le tutawai ma le whamaoni o Tuti. Ia vea au suis fono parliamentary Samoa. Ia sosoani mai le tua ia tea. Whaftai o tau a fionga, ia saini lau tau tau tonga, ona tātia pele o le pepe pao. Ia whai ele ngā lue ngā li, whai le tusi. Ia ae fio ma ave le tusi pa ia whai tau ia so umu. Mala au whaaloalo atu i se sui sfono te ono, tala mai o ao, le lau nei, mo le whaatinoina o tau tau tonga. Te tuabi. Tina fono. Asiata. Européen. Sana Paulo.
Tulo au tau matau lunga tuspaia, fai tau tau tonga matau le suafo le su fono la vaia. Ina fai tau ia. Wow, tai salvasi o vasa. O tatino le tua iona malusi malava. Lea ufa maoni mtawa veina tonu le loto nu ufa maoni ma lotu to tasi o Samoa. Ma ufa tatuina ma tawai ma fa maoni o kiute. Lea vea sus fono para nene Samoa. Ia soso animai le tua ia ja. Fafitai, ia. Saini le pe portautonga o na tatia pelea, fa uma il ofisa o le fono. Ia ai tala au malau tuspaia o le mea alofa o tuinatu. Fai tau le tuspaia ma te talo ia so uma. Fa wau pea o na wala watu paia suyu su fono e tohono. Na ia tala mai au, fa tinoina lau tautonga. Tai ori seu leo. Moto kua leo. Mau ule. Mau ule. Ele ka kuola seu pelo udi dai. Oi. Ele kana. La sui mi. Oi la, cici. Oi na sa. Rimba ma va ai. Ia oi. Tai ori. Ia lelo sa tu. Famina le, famina. Famina apa pula sa? Iya. Cici lah, sama cici. Sama lagi. Oh ya, apa? Tuulo au tau matau lunga tuspaia, ma fai tau le tau tonga. Ma tau suafa le suyu su fono la vaia. Fai tau lo. Wow, familia, kasih Allah, tau le tuaiona malusi malava. La ufa maoli mtawa veina tonu le loto nu ufa maoli le malo to tasi Samoa. Ma ufa tatuina ma te tawai ma fa maoli o tiute. E avea ia suyu fono parliamentary Samoa. Ia soso mai le tua ia tia. Fafitai o tau fiona. Ia, saini o tau fiona o te tati ai lea. Fai e ngā luenga le ofisa o le fono. Ia, a fio ma tau au o tau tuspaia, e le ia sa isi mea lofa, na i lo le tātou fai tau ia fiona paia o le tātou wali. Mafa tō tonga ai o tau fiona. O te wala au whaloalo atu i suis fono lo tutoe o le tātou parliamentary a fio mai ia mo le wha tautoina o lua fionga. Tuo lua au tau matau lunga tuspaia, ma fai tau tau tonga, ma tau suafa o le susu fono la vaia. Fai tau loa. Wow, o motopa seve Henry Mafeti pari. O te tautoa atu, i le tuaiona na marosi malava. O le au whamaoni, tau veina tonu, le tonu whamaoni. I le malotu to tasio Samoa. O le au whataunuina, ma le tatawai, ma le whamaoni o kiute. E vea o se sui fono o parliamentary Samoa. Ia soso ani mai le tua ia tea.
Whaftai alua fionga ia saini tautonga, pe por tautonga tati ai leina. Ai a fio matau au alua tuspa ia le mea alo fasilia na mo so se sus fono re pan mena. Malelenga mai le nofo ali. Tatalaina alo ia o le palemene lona sefulu ma le valu o le palemene o Sāmoa. I le awa tele o te tuina atu ai le awa noa mo le malelenga a laua fionga i le au le malo. Patano fatu i lau sunga le taitahi o sauninga. Lau sunga Reverend Panapa Fatato. Au tō fionga i sui o le fono o sui tō fia. Lau fionga i le li palemia ma le kapineta. Pāpea minsta langolango. Lau fionga i le fonga fetalai ma sui malu uma o le fono au au fai tūla fono. Lau fionga i le pāmasinusili ma le basenga o le pāmasinonga. O maulunga ma matango fie fo ile nei tai ao ile masi mai o le falasi ngata ile o fionga ko vansili o le malo Amerika Samoa pa pele o fionga il presidente o le senate ma la o fionga il fon fitalai o le moto sui fa talo fa fo i sui o malo mai fafo members of the diplomatic corps pa ulunga matanga luenga ma fa la po tonga le malo pisinisi ma le vaenga tu maoti. Ai meise le paia le au fai ngaluenga tutofi le atua i fata fai taulanga e fia i le atunu. Pa pea le mamalu mawalungo Samoa wa e ma papa au i le nei tae au e mori mawina le nei sauninga. I le whaangaluina fo i le paia o le atunu o lo whaafonga tapo i mai maota malawa i Samoa nei pāpea mātunu mamau. O le paia la malea ua ainga matama, o tama ma ainga, tu mua mapule i tu au ma la taua, ainga i le tai ma le vaa o fonti. Ai taina ne fo i sua ma le vai whanua, fo mai tu langi, sa ole ma le lau niu sa e lua, a fio whatui, ka la tai to to, ma upu i le manua tele. Ua tū mai langi le langa ali e tama whai ngā. Ina ua mapu i whale mua whaiva o le tama seu o le langi. Ua maalo fōhili u ofe o le tala le lei. A wā o lea ua maea o na wha ilo whaiva wā e mau. O fōtu maala mai nei a tāta o mātanga o fie. Ina ua la fōia i atutia ma si u whanua a tāta o tau le lei. Ua longo ai nei tino matangi le lei. O wa o lea ua tau mai le leile ngā ipu, ai tāpe si le whai le la au o le tamaitai. I le nei tai au manino ma le tai au tutoa, i le tatalaina aloa ia o le palemene lo na sefunu ma le malu, o le malo tuto tasi o Samoa. O le whailonga lea o le alofa tūnoa o le atua, lo na file mu ma lo na mana, o lo malutia i pea Samoa le atunu pele. Ai o se whamana tufoi, o lea tuolama lea o lo mausali ma maua ai le tātou whainga malo. Ma pū lea ma whafoeina e nai o tātou lama tangata. E whaftai ai le nofo tatalo ma no ngā manu o le au whainga luenga tutofia le atua. Ai meise le tāpua inga le atunu. O tau ai manu le sa ini ngā malo e pe o na tātou poto ai. I le nei tae au matango fie. Fo iai pele vi inga i le atua, ma wha manuina lo na suafu pa ia e wha mamau. Tō whinga ma pule wha soa mai e le atua, ai whai mai le whai salamo, a whai e le atina e le li le whale, e ngā lue fua i la tō e atina e. A whai e le leoina e le li i le ai, e mata ala fua o e leoina.
O lea ua tūnai atu le atu wasa o le whainga whiliwhilinga. Ua whaalia fo i le finangalo o le atunu. Ia sa ngai ane loa ai o le tai. E whau ma wha maa popo lo tātou mālo. Ina ia maua le nofo pe alafani ma le ngā lulu e whaatasi. Ia manui ai le whainga mālo ma o tātou tangata. Awa o le parliamene ma le mālo Sāmoa e mō tangata uma. O le laulau tā ua le nei, o te mamoli atu ai le wha mālo i lau whionga i le li palimia o Sāmoa, lau susunga, la uli le mali atoa polota e wafosi. Tu sai mo lo tula i mai, e tai le sao Sāmoa i le 5 tausanga o le paia inga lona se fulu mo le valu le nei al parliamene. E le tau mate, o le ama mafa le avenga o le awhea ngai ma lau whionga. Ai wha mo e pea i le mana o le anganga pa ia, na te tauto lua ina lo whafo e ina o le malo Sāmoa. A wase ai mo le atunuu ma lana tapu inga. Pa mai le wha malo si au al perifeta o Mika, sole, o whaali atu e le atua i a te oe le mele lei. Se a fo i se mea fina ngalo ai le li i a te oe. Pe a le oia mea, ia whailea meo tonu, ia nau le alofa, ma ia wheoai ma lo tua, ma le loto wha maulalo. Ia whamanu ia tele le atua i lo wala wina, e a vea ma pale mia o le malotu to tasi o Sāmoa. E mamoli atu fo i le wha malo, i lau a whionga i le sui pale mia, whapea le mamalu al kapeneta ma minista langolango. I le filifilia o autoa whionga i nei tofinga tā ua ala tātou malo. Ia taitaina i le manuia ma le file mua le atua lo autou wala awina. O wase manuia o Sāmoa. O autou mamana. E mamoli atu fo i le wha malo i lau a whionga i le whafonga fetalai. Lau a whionga au paau mripola alo i tafua. Pāpea lau a whionga i le sui whafonga fetalai. Lau a whionga i le taitai o le tuangai. Ma sui mamalu uma o le fono au fai tula fono o Sāmoa. O wha marolo o tau tula i mai. Tau te tau a veina le wha tuanga ma whina ngalo o tau tu malo. I le lau li liwina o le tō whama le wha autanga. A wālawa se manuia alu i luma o le atunu. Ia wha manuia tele le atua i lo o tau wala wina. E le wha iti tia fo i le nganga whaafitai. I lau a whionga, fia mea na omi ma ta awha. O le sa avea ma pale mia. Pāpea le kapeneta, le whafonga fetalai, le taitai o le tuangai ma sui mamalu uma o le paia inga lona sfulma le fitu o le pale mene ua mamai atu nei. O wha malo le wha toa ma le whai o le whaiva, o wha fetai le pale. Ia wha manuia le atua, ia autoa whionga. E mamoli atu fo i le whaafitai le whionga i le whaamisimusili, ma le ofisa o whaamisinonga, mo le taua veina o la autopi to la au, au wha ngā solo tā penanga mo le whai ngā whiliwhilinga le atunu. Ia tai alani ngā pea, e le anganga pa ia la autou ngā luenga, a wā le tau singa o le tūla fono. E le whaangaluina fōi e ngā luenga whita, sa whengai ma le li komisina ma le ofisa o whainga pālota. Whapea whaurulunga ma le au whainga luenga le malo. O e sa ngā lulu e le whafoeina o le whainga whiliwhilinga le atunu ia mga luenga masani lava. Whaftai mo lo tau sao tā ua. Ma ia whamanuia le atua i la autou au aunanga i le tātou malo ma le atunu. E muliai le whawhitai ma le whamalo i le mamalu lautele o le atunu i le autou lava papale ma le langolongo sua. Ua whai uina ai ma le file mu le whainga whiliwhilinga i le nei tausanga. O lautou leo, ua whausia ai nei le palemene lona sefulu ma le valu o le tātou malo tuto tasi. O le tatalo, ia maua pea Sāmoa le nofo file mu
ma whaamanuianga mai le tua. Le mamarua o le palemene, o poe masania i le tunuu, o le tele o lima e mamai se venga, o le tele fo i sulu e mauaifi i ngota le lei. O nei fo i tau, i le ngata i na whaasinoala i ngā luenga masani, o le tātou soifuanga. Ai o tala whengai fo i, ma le mamafa o tiute ma matafa ioi, o le awhea ngai ma autoua fionga i le tau aveina o le palemene o Sāmoa. O le ewa tu ina atu le whae moemoenga o la autou, o le autou taitaia le malo Sāmoa i le alofa ma le loto ngā testasi. A wālawa se manuia mo a fioanga mai tu malo, wha pia foi tangata nu uma o Sāmoa. O le tatalo, ia sanga whaafulu mai le langi le tō wha ma le whautanga, e tai ala inai pe tu una inga o muniao i upawhai o malo, ma pe lafo inga i le palemene. Ia o tō whaalangolango, whaatuatua ma whaamoemoe, i le taita inga mamana le atua silsili ese, le atua le tamā, le alo ma le nganga paia, o loo whaamai ai le tātou malo tūtou tasi. Ia whaamanuia o tō i le lii, ma ia tausi i ate o tō, ia whaamalamla maina le lii on fufonga i lunga i ate o tō, ma alo whaatu i ate o tō. Ia whaasanga mai le lii on fufonga i ate o tō, ma tu ina atu i ate o tō luna file mū. Ia whaamanuia tele le atua i le paia, ma le mamalu o pota mai le neitai au, whaapea Sāmoa au au. I le whaalolo tele, o te whaasilasila atuai, o te talaina alo i nei le palemene lona sefulu ma le walu, o le mālotu tō tasi o Sāmoa. Soifua ma ia manuia. We give thanks to Almighty God for His grace and mercy that have carried our nation safely through the recent general elections. As we assemble today to witness this momentous occasion, the official opening of the 18th Parliament of the Independent State of Samoa, we acknowledge that all authority comes from God, and without His blessing, our work is in vain. As the psalmist declares, unless the Lord builds the house, the builders labor in vain. The campaign season is now behind us, and our people have spoken through the results of our general elections. Differences may remain, but should not continue to cause division and non-cooperation among individuals, families, villages, districts, and government. It is time to heal wounds, forgive, reconcile, and march forward and serve together in the spirit of unity, because the Parliament and the government of Samoa belongs to the nation, to all citizens of our country, young and old, rich and poor, and all of us. Our canoe cannot move forward if each person or faction paddles in a different direction. It is imperative that we paddle together for the good of our country and people, and for the glory of our God. As we inaugurate our new Parliament today, I congratulate our new Prime Minister, the Right Honourable Laulial Maliatoa Polata Vafosi. You are now entrusted with the solemn responsibility of leading Samoa throughout the forthcoming 5-year parliamentary term. May your leadership be abundantly blessed with wisdom, discernment, and favour from our Heavenly Father. Please remember these words of the prophet Micah as you stand at the helm of Samoa's voyage, and I quote, God has shown you what is good, and what does the Lord require of you? To act justly, love mercy, and walk humbly with your God. I extend congratulations to the Honourable Deputy Prime Minister, members of Cabinet, and Associate Ministers on your appointments to these vital offices within the government. May the Holy Spirit provide you with guidance and strength to carry out the work entrusted to you. I take this opportunity to congratulate the Speaker, Honourable Awapa'au Mulipola Aloitafua, for your distinguished role to preside over the Legislative Assembly of Samoa. I acknowledge the Deputy Speaker, the Leader of the Opposition,
and all members of the Legislative Assembly. Your respective roles in representing your constituencies is of profound importance, and may your collective wisdom and deliberations advance our nation in the pursuit of progress and stability. I also acknowledge the former Prime Minister, Honourable Fiamē Naomi Mataafa, Cabinet Ministers, and all parliamentarians who served our government in the 17th Parliament. Thank you for your leadership and service for Samoa. I commend His Honour the Chief Justice and the Judiciary for their role in upholding the rule of law throughout the election process. I acknowledge with appreciation the diligent work of Minister, Honourable Fiamē Naomi Mataafa, Cabinet and fasting. Honourable leaders and members of Parliament, a well-known Samoan saying reminds us, many hands make the work lighter, and by shining many lights, the finest of the sea's creatures are brought into view. These sayings do not merely refer to the ordinary tasks of our daily life, they are even more relevant to the difficult tasks and solemn duties that lie before this Parliament. Upon your shoulders rest the trust and hopes of our nation, as you are called to lead our government with love, unity and purpose, not only for the benefit of villages and districts, but for the success of the entire country. Let us humbly seek the gracious guidance of our God, so that wisdom, courage, and steadfast resolve may be abundantly bestowed upon this Parliament. May your deliberations be conducted with clarity, integrity, and purpose, ensuring that every decision strengthens the welfare, stability, and stewardship of our nation. May you continue unwaveringly in your duties and responsibilities as leaders of government and members of Parliament, diligently serving for the success and enduring well-being of our people. Above all, may every undertaking be guided and sustained under the sovereign authority of God the Father, the Son, and the Holy Spirit, upon whom our independent state of Samoa is founded. May the Lord bless you and keep you. May the Lord shine His face on you and be gracious to you. May the Lord turn His face toward you and give you peace. May our Almighty God grant you favor, wisdom, and strength, that you may faithfully and effectively fulfill your calling. With all due respect, I hereby officially declare open the 18th Parliament of the Independent State of Samoa. God bless you all. Soifua mai manuia. E momori tele atu le whaftai la wafionga i le ao le malo, e tusa o le malelenga matanga o fie. Lafo o le palemia. O te tapa ma le whaloalo la wafionga le palemia mo le lafo. La wafionga le fongfitalai, wapea le afifio le fionga i le au mamalu le malo, o te tula i atu e whatu le lafo. Ina ia whatatia le malelenga me no whaali'i i le laulau a whono le Palemene. Whaalua e re sui mai whare alilitasi i a whapea foi pe palautasi. O le fisili, po le a whamaunia le lafo o e finangalo i aisa uno ma le ioe. Au ese le le ai, ua manu malo le ioe. Isi fasilsilanga le fonga fitalai. O te fasilsila atu le komisi fa palemene e pe ona ai tu la fono tu mau se lau futsfuru.
Lona filifilia ia o taitai o vaenga whaupwhai, ma sui sufono e whapea. Taitai fono o komisi o le fufonga whetalai. Sui taitai fono o komisi o le sui fufonga whetalai. O isi sui usfono o le afionga il palemia, afionga il taitai o le tuangai. Ma se sui usfono si nia e to fia il fufonga whetalai, e avea masui o vaenga whaupwhai e angai ale malo. Ona o lea, ua auto fia ai le afionga ia fia me Naomi mata afa i te tonu o komisi lea, ma le whaalo alo. Ma o le au sui ai le whanotanga mua le komisi whapale mene le astofi, se fulu ma le valu o se tema lua afe, lua se fulu ma le lima i le itulai se fulu le tae au. Mo le whaatulanga ina o le kalena o aso fono o le pale mene. Mo le tausanga luafe lufulu lima, luafe lufulu ono. A to ai manisi ngā luenga, ai maise o le tau ave ina o tiu te whaatula fono ina o le komisi. Lafo mo le tolpo ina. Tulai mai lo fionga il palmia. Lau fionga il fonga fitalai o te tula i atu e whaatu le lafo. Ina ia tolo po ina nei tau lumanga le fono au whai tula fono. Se ia iai saso. Whalua e sui mai whale alili, numeritasi, ia mapalauli numeritasi. Fisili, o le a whamaunia le lafo, o e u finangalo iai sauno ma le ioe. Au ese le ai. Ua manu malo le ioe. A o lei tolo po ina tau le manga al fono au fai tu la fono e tu sa le lafo o wha maunia o te taro sanga atu. A mai au na tolo po ngā luenga le fono au fai Lau fionga il fonga fitalai o te tula i atu e whaatu le lafo. se ia se asu.
O te whaasirisilatu, ua amaitaina nei, le sauninga alo ia whaale malo, mo le whaatautoina, le fionga i le palemia, le sui palemia, ma minister kabineta, whapea minister ngolang. Le soifua e whaavavaue, e uane le whaafwanga i lo siri ese. Ua e whaafotu lea o tea, ma e fuatia le sami i lo alofi. Ua e whaoloi le ua i atoa i o nautu, ma e whae le tausanga le palelii, o lo wanga le lei. Pe mātou te whaofo ea i a te oe i sea. O oe na le whawai, o le afuanga o le malotu tu atasi o Sāmoa, le atuai, lo mātou oli. Ua mai a ona pailango pa ia o le mota. Whapena fu unu ta oton ma le lenga ala na fionga i le ao ma malu o le malo. Manatu lea, wha wau le sauninga. Tui nātu, o le tusi wha maonia, o le tuwhinga, o le palemia i le fionga i le ao ma malu o le malo. E tusai ma le matau putolu sifurulua, pui lua, pui a, o le whaavae o le malo tuto tasi o Sāmoa, a whehivise lau ono sifulu, le tofiai, e le ao le malo e avea mo palemia, ia taitai fono fo i le kapeneta, se sui o sifono o le palemene, o ia lea ua iai le whatua tuaina, o se vaenga e tō tele, o sui o sifono o le palemene. Lau fionga i le ao malo le malo, i le ava e tatawai, e tui nā tuai, i lau fionga le tusis whamaonia, mo le tō fiena, o le fionga i ala aulia le mali atoa, po lata i wafosi, e vea mo palemia, mo lau whamaoninga. Ngale. Tanga fa manuele tu ele fionga le palmia, le fionga la audio le mali toa pola ta vai fosi. O mamana manuele no fo inga. Ina ia tusai ma le matau putolu sifurulua, pui lua, ma le matau putolu sifurufaa, o le whamae, o le malo tuto tasi o Sāmoa, a whiwhisa la uono sifulu, o te tapai, ma le whaaloalo, lau a fionga i le palemia,
lau fionga la auli ala mali atua pola tai wa fosi. Ina ia e fio mai, i le luma o le lau nei. Bo le whatino ina o lau tautonga, i luma o lana fionga i le au malu o le malo. O le whaavae o le malo tuto tasi o Sāmoa mata upu tolu sifu mwha. Tautonga al palemia. Wau o la uli le mali etoa pola taiva fosi. Ona o whiriwhiria matalia e vea ma palemia ma sui usufono le kapeneta. O te tautō i le atua, he ona lona malosi o malawa e whapea. O le autu i nā atu ma le ato toa, i le me silia i lau whamsinonga. I teimi uma e whapea ai o na manaumia ai, lau whaalinga ma lau whautuanga, i lau fionga i lau mamalu o le malo. Mo le pū lea le lei, o mata upu o le malo tuto tasi o Sāmoa. Mai o le au le whaia se whaalia po se ala tautino, po o le whaala tua o ia mata upu, e pei o le whelaflofo inga i le kapeneta, ma komiti, whapea le whono whatonu. Ma sa tu inatu, ma lau tu singa whailoilo, pei tai ia vea uma, o le a vea au, ma se palemia, moni ma le whamaoni. Ia fesoso ni mai le atua i atea. Pa ia o sa ninga se to mai spatele mai a whatautoina. Ni fionga ile li palmia. E ia te au le awatele ma le whaaloalo o te tāpai lau fionga ile palmia mo le whailoina alo ia o lau whautuanga i le au mamalu o le malo. Lau fionga i le palemia. Lau fionga i lea mamalu o le malo, e ia te au lea batele o te tui nā tuai, lau whautuanga. E tu sai ma le mata upu tolu sifurulua, pui lua, pui pi, ma le pui pi a, o le whaavai o le malo tuto tasi o Sāmoa tasiba o no sifuru. Mo le tofia ina o a fionga, sui sifono, le sui palemia ma le minista o kabineta. O te whaelo atu fo i lau fionga e tu sai ma le mata upu tolu sifurulua, pui lua, pui pi, le whaavai o le malo tuto tasi o Sāmoa.
O lau fautuanga mo le tofiaina, o ia fionga sui mamalu le parlemene, mo le tō laulauina o lātou suafa, e a vea ma minista o le kapeneta. O au nei o le ua tofia e vea ma palemia o le tātou malo mo le nei 5 tausanga. Ma tawhai oi tau ave o le angafa, ma le taitaina o le tātou whainga malo. I lalo o le vaavainga a le palemia. Ma tanga luenga o le palemia ma le kapeneta, tanga luenga o le vai fafo ma whaftawainga, tanga luenga o leo leo ma le toe fuataina, o ofiso le loia sili, komisio le toe fuataina o tula fono a Sāmoa, o ofiso o sulfainga, komisi o whainga luenga le malo. O le sui fono le avea, ma minista lango mo le ofiso al palemia, le fionga ia vui I inga sione I inga. Lona lua, o le fionga ia toe lupe, pau ia o tele o nisemo, o le sui palemia. E amata atu I le solo na wha mamaluina, se iau lia mati o le lua afe, lua sifuru malevalu. Ta whai o le angafa maia, ta ngā luenga te tele le malo, ba waunanga te tele. Minista lango, le fionga ia tautu ave, la whai tele, ba loanga tai titiona. Tolu, la fionga muripola ana rosa ale morio. O le isi lea sui palemia. E amata lo na whaamaluina mai a perila luafe lu suvalu se ia whai wina le no whainga luafe tol sfulu. Le angafa o ia ma le vainga o tanga luenga o tupe al tatou malo. Tanga luenga o whalapa o pitonga tu maoti ale malo. Minista lango. Tō whai a siata te vu I tafu sa le vau. Numele wha. E fionga ia ai ono a leki e keroma. Tanga luenga wa onga talonga. Tanga luenga wa onga manganu. Minista lango. Le atinganga ma te whai la wina I inga. 5. Tō whai e whesolai a pulu tusi upu tuinga mala. Ma tanga luenga o whaamsinonga. Minista lango, Sala Paulo Tualapoto. Lona ono, anga seata tanubasa valelio tanubasa peto, tanga luenga pso tainga ma tekonolosi. Minista lango, le lua sangato karene. Lona fitu, to whaia masina lupe le atua vao ma kesi pisi. Ole matanga luenga o tiute. Minista lango, to whaia lavea Solomona Paulo. Valu, seve, anapu te I fuimono. Tanga luenga o siusiumanga. Minista lango, taufua, Edmund taufua. Iva,
Pui maono mai awa tito a safo. Tanga luengo whātoanga ma whainga whaiva. Minista Langolango, Aiolupo Tea, Misa Tony Aiolupo. Se fulu, Foaisala Lilo Tu Ioane. Tanga luengo whanua ma la oa whanatula. Minista Langolango, Tea to Alapeato. Se fulu tasi. Se wamuli le tufunga fasitoma. Matanga luenga o ta longa mamalolonga. Minista Langolango, fiu whaolatane Bonifacio Bassa. Se fululua. Matanga luenga tinam tamaitai, nu manga fisotai, nu melefa mamawina, Moi whawo Julius a kui tapunai. Minista Langolango, ti la fono David Hunter. Te furutolu, Hata Ryan Schuster. Ta langwenga pisinisi ala manuia Maleipa. Minista Langolango, Ami tuanai ma lolo tautofi Roma. Va'ao ao lo fipo. Matanga luenga soifua ma lolo ina. Minista Langolango, Ale Vena Ale. Wale Minista Mulimuli, Olam tanga luenga tupe maua ma ofiso sutusi. Paunga te o matavui. Tala lelei paunga. Lau fionga ilea mamalu le malo. Ma le whafafonga anga Samoa. O le filinga le nā na tātou tau whaita talo ai le tua. Le fili mai tai mo le nei no whainga. Soifua mai lumea. Whawhtai atu e le saunoanga lau whionga i le ri palemia. E dai etusai, male matau putor sulua, pui lua, pui pi ei, male matau putor sfurfa, o le whawai o le malo tuto tasi o Samoa, o te tāpai male whaalolo whionga, e minista ua tōla ulawina ma whailoa e le whionga i le taitai o le malo. Ina i au tautu tūlai, ma whio mai i le laulau i luma nei. Mō le whaatinoina o a o tautu tonga i luma o lana whionga i le au mamalu o le malu. Le whionga toi lupe mau i au tele pau morinuku o ne semo o le sui palemia o le minista o ngā ruenga whelaua inga ma tina e te teli. Le fionga, mo le pola ana rosa, ale, mo le o le minsta, o tupe, whapea foi, whalaptonga, ale malo. O le fionga, ai ono, ele, ke Roma, o le minsta wa onga, maanga nuu. Le fionga, fesolai a pulu tusi upu tuinga mala, o le minsta o whaamisinonga, ma tu langa tau whaamisinonga. O te tapa mal whaalolo, e whionga i minista.
O tau ao i le tau matau i le fionga le tua o na sao noa lea o tau fionga i a tau tau tonga. Tau tau. O te lupe mo i au te lepo o na semo. O na ua whitwhilia ma talia e vea ma minister ma sui sifono o kapeneta. O te tautoa i le tua e ona ma losi ma lava e whapea. Rau tu ila atu ma na ato toa. I le mea e au pitu siri i lau whamasinonga. I taimi uma e whapea o na mana mia ai. Lau wharinga ma na whautuanga i le au na malo. Mo le pūlea le leo ma ta upu le malo tu to tasi o Sāmoa. Ma o le au le whaalia i se ala tautino. O le whaala atua. O ia ma ta upu. E peo no le afo. O ia ka pileta. Ma komiti. Whapea le fono whatonu. Ma satu ina mai. Singa whaililo. Peitai mea uma. La rea ia ma minister. Moni ma whama aoni. Ia soso ni mai le tua ia tia. Pamol moli sainia tu tau tonga. Half your mai to film. Ole fionga anga seata tano vasa vale lio tano vasa peto o le minister so tainga tu langa tau so tainga o le fionga masina lupe le tua vao ma ke spesi o le minister o tiute o le fionga seve te I fui mono o le minister o si manga ma le fionga fui mono ma iava tito asafo o le minister fatoanga mwhainga whaiva a fio mai to fionga. O lau tau ao I le awhionga le atua I le 5 tau matau o na sao noa le lau tau tau tonga. Tau tō. O masina lupe le atua o ke spesi o no fifiria matalia e ma misa ma sui sfono kapeneta. O te tauto I le atua e ona le malosi o malava e whapea. O le au tu ina atu ma le atua toa. I le mea o pito siri I lau whamasinonga. I taimi uma e whapea o na manao mi ai. O lau wharinga ma le whautuanga I le au le malo. Mo le pūlea le leo ma ta upo le malo tuto tasi o Sāmoa. Ma o le au le wharia I se ala tautino. O le whaala atua. O ia ma ta upu. E peo le laflawhai I kapeneta. Ma komiti whapea le fono whatonu. Ma sātu ina mai la tausinga whailo lilo. Peitai mea uma. O le avea uma se minister moni ma le whamaoni. Ia soso ni mai le atua ia tea. Sainia tau tau tonga.
Whawhitai, a whia mai i tō whiong. O le whionga fwysala lilo tu Ioane, o le ministao ele, o puna oa whanaturo. O le whionga sewa muli le tuunga fasitoma, o le minista o Taalonga, ma Malolonga. O le whionga moe whaawawo Julius Akui tafunai, o le minista o tina, a tina e manuia no uma whioanga, wha maise le ofiso whainu mera whamawina. Ma le whionga whata Ryan Schuster, o le minista pisinisi ala manuia maleipa. A whia mai i tō whionga. O lau tau au i le whionga le tua i le 5 tau matau, ona sao noa le i lau tau tonga. Tau tō. O au se o mauri le tūma pasitoma, o ma ufi filia tadia vera musta o suis fono kabineta. O tau tau i le tua i ona na marusi morava e whapea, o lau tu ina atu ngā tōtore mea o pitu sivi lau whamasnonga, i taimi uma e whapea o na mana miai. O la whalinga ma le whautanga ne ao maro, mo le pulere le o tau po le maro tuto tasi o Sāmoa. Ma o le au le whalia i se ala tautino, po le whala atua, o ia ma tau upu. E pei ona le awhilafulafua i ai le kapineta, ma komiti whapea le whono whatonu. Ma sa tuina mai i lau tau singa whalililo, pei tai mea uma, la vea uma se mista moni man fa mauni. Ia se soso al mai le tua i atea. Fa mole sainia tō. Whawhitai, a whia mai i tō whio. O le whionga wa o lo fipo, o le ministar so i fua maloloina. Le whionga paunga te o mtevo i tala le lei paunga, o le ministar tupe maua, ma le ofisa o le sua tusidi. A whia mai o lo a whionga. O lua au i le au tamatau i le whionga le atua sao noa i la lua tautonga. Tautō. O au o paunga te matavui tala lei paunga. Ona o whiwhiria matalia e vea ma minsta ma sui sono kapineta. O te tautoa le atua e ona na marosi umalawa e whapea. O le au tuina atu ma le atua toa i le mea e pitusili la whamsinonga. I taimi uma e whapea o na momi ai. O lau whaalinga ma le whautuanga i le ao le malo, mo le pūrea le lei o mata upu le malo tuto o tasi o Sāmoa, ma le au le whaalia i se ala tautino, po se whaala atua o ia mata upu, e pei o na whalafa iai le kabineta, ma komiti whapea le whono whatonu, ma sātu ina mai i lau tausinga whalilo lilo, peitai me uma, o le avea i au ma se mista moni ma le whamaoni, ia soso ani mai le atua i atea.
Whaftai a whio mai o lua whio. O le whatautoina o whionga I minista langolango. E tusai ma le whai upu lima, ma le whai upu ono, o le tūla whono whai lau tusi whapale mene a whai wselau walu. Au te tāpā ai e whionga I suis whono, o le a whai lo atu la tu suafa ina I a whio mai luma o le laulau nei. Mo o le whaitunuina o tōtou tonga e a vea ai ma minista langolango. O le whionga vui I inga sione I inga, o le minista langolango o le mtanga ruenga o le palemia ma le kapeneta. O le whionga tai tuave la whaitele, maloanga tai titi ona. O le minista langolango, o le mtanga ruenga o ngā ruenga whila o inga mātina I te tele le malo. O le whionga asiata te vui tafu sa le vao. O le minista langolango o le mtanga ruenga o tupe. E le whionga le atinganga mtawhai la wina I inga. O le minista langolango o a onga manganu. A whio mai e tō whionga. Lo tō au tamatau I le whionga le tua, o na saunoa le I lau tō tautonga. Tau tō. Tua e ona le malosi umalava, o le au tautua le lei ma le whamaoni le malo tuto tasi o Sāmoa, e tusa ai ma le tula whono, I le umia o le tofi o le whailau tusi whapale mene, I e fsoa ni mai le atua I a tea. Aftai saunia tō tautonga. Aftai. O le whionga sala Paulo Tuala Poto, o minista langolango, o le mtanga ruenga o whamisinonga, matulanga tau whamisinonga. Ne whionga le lua sangato ka rene, o le minista fsota inga, minista langolango fsota inga. Ne whionga la vea, Solomona Paulo, o le minista langolango, o tiute, le whionga taufua Edmund taufua, o le minista langolango, o le siu manga. A whio mai e tō whionga. O lo wao tau matau I le whionga le tua, o na saunoa lea I lau tautonga. Tau tō. Wao sala polo tua tau fua. O tau toa le tua e ona lalo simalava. O le au tau tua le me wha maoni le malo tuto tasi o Sāmoa. E tusa ai ma tula whono. I le umia o tofi whailau tusi whapale mene. Pia soa mai le tua I a tea. Aftai sainia o tō tautonga.
Awhitai. O le whionga ai o lo kutea misa toni ai o lupo. O le minsta langolango whaatoanga mwhainga whaiva. Le whionga tea to ala pe atu. O le minsta langolango o le matanga luenga o ele mapuna oa whanātua. O le whionga whiu wha o le tane poni whaasio vasa. O le minsta langolango o ta longa ma malo longa. O le whionga tilafono David Hunter. O le minsta langolango o tina matamaitai. A tina no umanga fisotai. A whio mai. Lo tau ao i le tau le whionga le tua o na sau no le i lau tau tonga. Tau tau. O te whiu whaotane poni whaasio vasa. O te tau tō le tua e ona le maro siu marawa. O le au tau tua le hei mai whamaoni le maro tu tō tasi o Sāmoa. E tu sai mai tu a whono. Le umia o le toki o le whailau tusi whaparamene. Ia le soso mai le tua i a te atu. Awhitai. O le whionga amitona i malolo tau tofi Roma. O le minsta langolango, o le matanga luenga o pisinisi ala manuia maleipa. Ma le whionga ali, mena ali. O le minsta langolango, o le matanga luenga o soifua malolo ina. A whio mai i tau whionga. O lua au tamatau i le whionga le tua. O na sau no lea i le lua tautonga. Tautō. Oa oa mi tuanai, ma lolo tautō ki Roma. Le tua e ona le malosi mo lava. O le a o tautua le lei man whamaoni le malo ki tō tasi o Sāmoa. E tu sai ma tu la fono. Umbia o tofi o whailau suisi whapamini. Ia fisoso mai le tua ia te a. O lua tautonga. Pai ai o sauninga se tu mai spatele o le ua pa maea o tonga whionga i minsta. E whapea foi ma whionga i minsta longolang. O te tapa ma le whaloalo
lau sunga le taitai o sauninga, mo le tatalo whamanuia. Lau sunga le taitai o sauninga. Tātou wifo matano I le atua. Lo mātou ta mai o le langi, ia pa ia lo suafa. E o mai lo malo, e whaia lo finangalo I le lalo langi. Ai le o mātou loto. E whamani atu le li pa le mia, le malo Sāmoa, le athionga ia laulu le mali atoa. O le fonga vetalai, ma le sui fonga vetalai, o le imtamai tai minister, o minister lango lango, o sui ma manu o le fono faitula fono Sāmoa, o le paia inga sfuma le manu, o le malo tuto tas. Ia whapapula atu, fonga alo fole atua I lunga ia tau tau, banglele atu ia tau tau, matausi atu ia tau tau. Lingi atu ele li lunga ia tau tau, lon manuia. Ma watu ia te utau lo na file mu. Ma ia utau tu mau ia utau tonga, ia utau tonga, o le loto atu nu I le lofa ma le whamaoni. Ma ia visoasani atu le tua ia te utau. A le manuia ma le file mu. O lawa fio le tua le tama, le lofa silsile ese isu ke riso le li ma le whaola. I le maafutanga le mwaimlo wanganga pa ia ilunga leo le nei maafutanga ma Sāmoa atoa. Nei se yo I le whaavavau lava. Amene. Ia whai soa o ma mo o e Yesu e oli ma file no o nau lo toia Yesu e se Whaftai atu e lau sunga panapa. Lau sunga I le taitai o le sauninga mo le whamunianga. E a te au lewa tele e te tauai o te tāpai ma le whaaloalo. Lau fionga le li pālmia mo lau saunanga. Ia tango I lau po
lo wanga ngai ye fa manu atu ia Ioba o mea mo foi o tonu ia te au ia fa manu ilona swafa paia lo wanga ngai ye fa manu atu ia Ioba ma ia aua foi nei ngalo se me tasi ona me alofa o leo o mahea o na sausau le fuesina. Na ua whaaloalo fue afa. O whelelei foi manusina ma ua sā manuvale. Ai se a. O lea ua maile malelenga maile langi. Sauno iai le taitai o le sauninga. Ngongo sina foi e le soina. Tala na pasina ele fatu saina. Le malelenga o lewa mamoli mai ai le saunoanga ale fionga i le au mamalu o le malo. Manatu lea o le malelenga mamoli i lea ia Sāmoa ua poto poto. Wa atoa iuto le upenga wa lewa atoa Sāmoa. Isa mawhainga mapaia tu mau e o le whabawau. Mātou le whaaluaina le malelenga i le tala. E tau ia so mātou leo whawhitai whapipi. E anga tonu ai le tātou tai au maleaso. Le ata whai mai ia le tamaloa na liu whatu le ala taua. A wau paia popo mau pale solo Sāmoa. O fuesina loloa ma ua whaloloa, o lo tino i le toa ua ola ai Sāmoa. Paia mawalunga wau mamalu whaltala lelei. O mamalu whale atunu. Tainane o mamalu whale malo. Whai ai lo leo e whai mawhafonga tau mamoli. O e na whauina umai le so ma parliamentary whiriwhiria o sui sfono teito tasi. Moli atu ai lo mātou wa nganga whawhtai tele. I lau a fionga i le au ma malu o le malo ma lau ma siofa. Moli le nganga whawhtai lo tau sase tolu o aso i le fono o sui tofia. Lau susunga i le mali atoa. Lau a fionga i le tui atua tu puata msese. Ma lau fionga le papa la ulu mapsone. Momoli le nganga whaftai le so, a wā lea wa so ula le whala o le pa ia la valea o Sāmoa i o na tūlanga whalupe. Mai le mata sau e oso ai le la i le mea ngase ai le na tāmisanga. O le pa ia wātu mua mapule i tuau ma la taua, ai ngai le tai ma le vaa o fonti. Maluta we foi le fio la fionga le farmacino sili. E nane la fionga le pedestene ali matamaitai o le farmacino ngasili e Sāmoa. Pāwhetai le fio mai matala mai ao le so. O le vaa nofo tonu lea wa le tausingo le nofo whaalfani. Le whaatemo kalasimoni tausia le file mu ma le manuia o Sāmoa. Fe tausia va whelo lai, ai le fe va ia. O le tai au ma le aso, o le waso ula wale fio mai o tato uso mai le motu sai. Ua ato ai Sāmoa, a wale tato fesilo whainga i le so. Te fio mai o lau fionga le Kovansili, lau fionga Pulali, Nicolao Pula Malfartua. Io la fionga il presidente del Senate. La fionga tua olo manaya fruen Malfartua. La fionga il fofonga fetalai. La fionga savali talabawale Malfartua. Tainane la uto o malanga. Pai ala balea wasua me vai fanua. O fō mai tūlangi sa ole masale au mua, ma le lau niu na sa lua. Tama le manua tele, whalenga fulu le motu, to le whaleula.
ma le la au na motasi. Sāmoa le na ua uma na whātātia o tātou mātua le tātou whābai papa. Tasi le tama, tasi le tina a inga tātou. Mori atu le nganga whāwhtai tele, lo tau wafi fia mai, matala mai ao e whaamanu malu, le tau mawhainga po le whaawina o le parliamentary, se fulu ma le valu, a Sāmoa XVIII. O mori le nganga whāwhtai tele, i lau tāpua inga a Sāmoa i le nei tū lao le aso. I tū malo umai lima sfulu ma le tasi o le tātou atero. Mai le matale i pata sa ia pā ia fili ma pule tū, na tau ilo ai malo. Ai sea, o le wa whaifo na lo i na tū mawha fili malai. Wa tū lima tū tūla wa whaifo le senga ula, wa ele whaivoli wa utau tau penga launga. O i manga loa i le awa na i sa le murianga e tofu o la le vai o le whalitua masanga. Ua tau lau o le wha moe o lau whiriwhilinga Sāmoa. O lau tau wha, ma lau wha utautanga, o lau moe wha alu, o lau mautau whimau, Sāmoa, o lea ua lai le so. I tū malo umeli masultasi o le tātou atino, sa whengai ma le whainga whiriwhilinga Sāmoa, o lau tau pule lea a wale nei no whainga. E le mawhai o na whanga loa fia i si o na wao. A wawha pei o na nau o le aila i vai tawhi. E lele le toloa e mau le vai. E pa ia o Sāmoa i tawha e fia o le lalolangi. O e vea lava sa au tau whawhale le malu ai. Mo ai tau tau malele. Mo tau tua pa apa ma, tau tua ma mao. O leo toi nā tia ifo o lau tau whatu mo le tunu o le whainga whiriwhiringa le nei. Mori ai le nganga whawhtai tele, so se Sāmoa na malanga mai a tunu mamao, e tau tua le tunu. So se Sāmoa o lau tau alala i a tunu mamao, ma wha au mai lau tau tua mata palapala mo Sāmoa. O le tatalo, alo whangia i au tau malo losi pea, e lafo mai tupea ti na e le tunu. Whaleo ina le nganga whaftai, e le whangalo a fia i siona bao le tautua o tātou matua. Utia ua sola ma so walu, awa na le ai whaiva nā le na lau sa saa. E le ai se tai ao whapenei. Tātou te manatu ai ma le loto maua lalo. E nā saina le ngasu o le tai ao. O e na whina wina lo ma lo tu to tasi Sāmoa. Tātou te manatua ma le loto ma walalo. Le lātou whainga tau langa. Ma le lātou sa ili ma lo. Tātou au li ai le ono sifuru ma le tolu tau sanga o le tātou tu dodasi. E le mawhaina ngalo. Sa lātou turi vai le tua. Mata talo i le tua i a whao le whasino ala ma le whasino manga. Wānei, o tātou waaia i ata ata o tau leleia. Pei tai o le tai au sili. O le tai au na malele ai le tau sala o papa i a mali e toa. Mali e toa! Wa uma au mai o malo. Ai sau e whātalitari i langi i seao lo malo. Sāmoa o le tai au ula le nā. Ia aua ne ingalo yola.
Le tai au nai matangiu whengai maleata. Le tai au nai whaleu mautuangiangi, le tai au nai malae ola manafuanga. Male mautai au fia o loo puna na whanau pe le taimri nei. A wā le ngā luenga le tua. O moli atua ile ngā whaafitai tele, tai umau e kalesia kerisiano i Samoa. O sunga i whaafenga inga, taulangi umau a tātou whaatasi nei asu. Mātou te talitonu i lautou te tuli le tua. Ia awane ia wesea le whaavae o Samoa. Ia whaavae i le atua Samoa. A whaisa iai ni futia wa sola ma so walu, na sopo ai le tai le ma sopo le pule au le pule bo. E iai le taimi o le atua e toi fo iai le vaile me na tafe ma iai. O le a, ia tātou manatua, o le atua e pule i mea uma o le tātou ola. O moli le nganga whaafitai, tai uma o Samoa, o e no lua iao le malo le fionga ia mali e toa tanu mawhili de lua. Le fionga ia tupua tamasese, o whai lo langi lo la soifua, a o le tau langa na osi, Samoa e le mawhai upu matala o na taia, ai whaafetai le tua, i le lātau tua mata palapala ma le alofa moni le atunu. E le mawhai na whangalo a fia e whaaloalo ma walunga sa whenga ia ie sa taita ia le malo. Lau a fionga mata awha whamuina moni no ule lua, o le lua i pale mia o Samoa. Lau a fionga tupua tamasese le lofi le wha. Pale mia lo na lua o Samoa. Lau a fionga tu ia tua tupua tamasese efi. Le pale mia lo na tolu o Samoa. Lau a fionga le loliva ai kolone. Le pale mia lo na wha o le tatou malo. Le fionga le tōtoli to filau e tia le sana. Le pale mia lo na lima o le tātou malo. Lau sunga tu le epa sai lele mali le ngoi. Le pale mia lo na ono o le tātou malo. Malau a fionga, le sao na whapito fia mena o mi matawha. O le pale mia o lefa to a tātou tau mawai nei. Ese a le taimi o le tangata. Ese le taimi o le tua. Samoa e le tu e tau wha matalatu leua mai le whiau wha le nganga. O le numela valu i lo tūlai. O le amatanga fau mo le tātou watunu. O te tatalo atu i le ava ma le whaaloalo tele te tauai. O le nofo leo, le nofo Samoa. E leo so nofo. O le nofo le atunu. E leo whatasi, pui whatasi, ma tausi whatasi e Samoa uma. O ania tātou whee se ingai upu matala le lumanai o te tatalo atu malo nganga whaaloalo. O ana nafi wa iei le tua e le to e fia mana tua. Ai nao maia le atu nu pele tātou fusi whatasi le whau malo. Mo tātou saili malo mo le lumanai. Lau sunga tu le epa sai lele mali le ngoi. Lau a fionga le sau whapito fia nem Naomi mataaf. E le la ititi le teimi na tātou mafutai.
Ma e sila fia le atua le taimi o tātou ngā lue whatasi. Whawhetai mo ngā luenga uma sa whatino mo le atunu ure nei fia tausanga. Whawhetai urua whaibalo filima, e le tau wiso, e le tau talangia pe tau whai loa wai loa e Sāmoa. Ai sili ai o na tāua, la e sila pofonga o le atua. O lau tatalo, whawhile mu le tunu. A whai, tātou te maua le whea whani, o while mu le tapo inga Sāmoa. O apo whaatasi le ngā lulue whaatasi e Sāmoa, mō le lumana. Aisea, tātou whaia se whaavai whau. Tātou wanga i masava vale e u lima whaatasi. O lau malau tū whaatasi i a manuia Sāmoa. O le whātou muanga o le nofo ingale nei. E le mawhai e le malo na toi whauna o ia le atunu. E tu tū whaatasi le kalesia. Tu tū whaatasi le atunu. Sāmoa nei mātunu mamau. Male malo, ona le pine lo leo na manuia Sāmoa. O le malo tangata, I tangata, mo tangata. E leo se malo na o le malo. O le malo e whau whatasi e iei le tiutia leu whainga luenga tutofi e le tua. E iei le tiutia le atunu, tama mainga. Te foi tātou te whātasi ma le whawhawhenga iai o watu tuila ma manua. Tu whātasi loa ma le au nanga o tātou o whirwhilia le so o na le pine le na tau I manul whamoe moe. A o lua māmāna. Lo whangia le tua o lua whaivalo filima e whaua waila lua au nanga whawhawhale o la tātou whesai. So te pēr whesilia tu lava. Ini tūlanga o whautuanga. E le whangaloina, le fionga le whawhonga whetalai na se ei le nofo inga wa mai atu. Lau susonga papali tele, li o te eo maspa. Tainane sui whai pole uma sa tātou ma futa i le nofo inga na mawai atu. O le mae o le singa luenga. O le amatanga fo ina o le singa luenga fau mo le lumana. Tanga ia e la io ai o tai. A auto whaiva alo lima, lau sunga le pari tele, si la fia le atua lau ngā luenga sa whatino, a wā le tātou parliamentary. Le tātou parliamentary surma le valu. Usoe, o tātou o au auna le atunu. O tātou o mulu mulu vai a le atunu. O tātou o tā vini a Sāmoa. I o tau alofangia, la tātou paia inga le nei. O tā pena le a inga le whātua tua I le tua Sāmoa o tasi, tu atu o mātou lima, tu mai o tau ao. Tātou ngā lue whātasi. A whai o le whina ngalo le manuia I le atunu. O le mātou whātala ulatu lea. Ala tātou whāsolo I tūlanga umma pe o na iai pol ka lame whātātitia. A wale manuia o si o tātou atunu. Lo I tū malo pe le ngangai whamaunga numer tolu. Pa ia lava lea, wa inga sa tupua, ma inga sa mali toa. Ma le mamalu il whal tolu. Pa ia ia te oe sa I tupua, sa le li whanno, msa le tolo. Tai nane le pa ia o le ainga o ma vaenga.
Lau tō whare tu ua pa o le whare lima o sāna SS. Ai mai se lo tātou i tu malo. Au tau sunga i whawhenga inga taulangi, lau sunga i tai o sang ninga ni nei tai au. Tai nane e tamasa uma o le tātou i tu malo, i ia le atua. O ai tātou a manatu mai ai Sāmoa. Ia le atua i tō whinga wa tātou tau nuu i ai. Ai sea, e le ngalo le tau tua o tātou matua mai la matanga. O le tūm wha malo wha vae o ngangai whamaunga no me le tolu. O tātou tamā na asa ina le ngasu o le tai ao. E a le tai ao le nei. Pāwhetai i le atua wa tusi a ao Sāmoa mo le tātou i tū malo. Ai mo moli le anganga whawhetai tele ona o la o tau whaloalo. Na o tau tofia ia ue vea masui o le tātou i tū malo lua se fulu tau sanga taluai. Le la uli a le mali atoa. No tau wha e ia te au. Pamanuia iai le mali atoa. Tanu maa whini le lua. Pamanuia vo iai le mali atoa mo li le alala mai. Aua tau te toi apoa le pola e mo tuitua. Anga i luma le tātou wā. Wa mawai atu wasa o ti ngā ma whai ngatā. Tāuni la ia tātou te sapi i tūlanga o le whamanu malu le atunu. Ai sea a wae le ai se tau tua e alu fua. E lei foi se tau tua e alu noa. A o lau tau pule lea le tātou i tū malo. Whawhetai u whete whaina le tau whama le whau tau tanga i a Sāmoa. E a vea ai tātou ma taitai o le atunu. O mori lo nganga whawhetai au whaingaluenga umalava le tātou malo. Whaululunga mtanga luenga whalapo patonga le tātou malo. O tau o tama whanau masuri moni masuri whawae o Sāmoa. Wa to fito whao tau te tau a veina tiote. Whātangata whainga luenga le malo. Whamalo ngā lue, whamalo le unsai, whamalo le tautua. E pei lava o le tātou whailo inga le urua yaso. E le o se whainga malo o le whātua tua i le tua Sāmoa o tasi. O le whainga malo a Sāmoa atoa. Tautua nā, loutou walawina. E sao i maau, ma tātou sao, i whangalele. Pea whai tātou te tutu whātasi ma wha au au fo i le ngā luenga tautua. I mea lo wa whina ngalo ai lo mātou tō whinga le nei vai tau. O nao i mātou o ni me whainga luenga ma ni tangata tau si mea i tutono re lima tau sama. A maea foi, ona toe whiri foi leo Sāmoa. O la le si tali e mai mo le rumana. A outou mā foi nā. Ma tanga luenga umale malo alo e ia. Whai vole tai o wāle tātou ngā luenga e lela i titi. O le ngā luenga te le te tau na wha au. O lo tāpua i le atunu. Ori le nganga whawhetai. Malo uma mai whafo diplomatic cause. O lo alo lofa mai le tātou atunu. Talo fa manuia le tua mo auto uma ma papa velo peso tanga fa fai malo e manuia ai Sāmoa nei mata ao. O te whawhetai i o wainga. Si o te mā, si o tina, e fionga ia honourable, polata i wa Fosi Schmidt. Alo tina ia politi wa toa fui mono ipu ne wa te anai. Tainane o matua, ia tuli au pupu fata lima, matala e tau lima.
Ona o le whawhailele ina o lo tangata whatau wa. O leo ua mafuai ona o tūlai le so, e ala I tō whinga le atu. Le mawhai fo ina ngalo, nisi o ainga nā saina nga sūl tai ao le talawhasol pito. Tonu o upu whai o malo, le fionga ia tuu lo le sio, le fionga ia pesata seko simiti, le fionga ia tia pili filisi, le fionga ia lawea tuu na salio, ia manisi o le ainga na mafua ai o na tai le ala, matala le ngafo le ainga I to tonu o porkiki ma upu whai o malo. Langona le nganga whaafetai le tua, ona o la o tau ngā luenga safa wau whaupo. Whai u mai se tala, si o tō lua whapelpeli. Maam, wa e lai loa ma se tā whanau, talu re tātou whinga man malo. Whamalo le on sai, whamalo le tatalo, whamalo le whamalosi, whamalo le tautua whamaoni a wale tau veino tātiuti. E leo to e lilo le lo le lalo lagi mo na upu. Whawhetai lau whatua tua moni le tua. O lo toa I au pe au le tā sabalinga. Siau whanau pele, my children, vi ia le tua. A talo I le tua I whaauau me uma na whasino ia te o tau. O wao le ala fua laba lea tātou te saba bali ai e whaauau le tautua ina o le tātou atunu. Ia, na ia o grandchildren e tō tōru. Fitu masina o te leiva ai talu no mai lalangi nei. Ona o le pisi li tau mwhainga o le mauwha masinonga o whaine. Ea ma le whainga pālota o le whatua au mani. O le whatua o mai whanua e wheilo ai mai li ta mao le ainga. Au a fitu masina e le iwa aise ta mao le ainga. Hui o lea, vi ia le tua o tato wheilo ai. Whamuli ma le aise tala. Le tātou ainga o le whatua tua I le tua Sāmoa XVIII. I au tō mana tua le whaavai papa o le tātou ainga. Whai ma manu lau ti o sāwalinga le lima sūtasi I tu malo. La le wheau o le tua na mai e ala lau whainga luenga. Tātou o mai e sā ili le ami o tono. Ia nau I le lofa. Ma tātou sāwawali I lumo le tua ma le loto ma walala. Tau tua nā ma au tau. A tau o minista lango, o minista lango le atunu. Ta tala le whai te toa, loso whai tu la laso. Whai e le au nanga wa le atunu ngā soro atu. Tau tua nā le atunu. Le au tau sila e le whai ngō whie, aisea. E le na o tātou na whinau. O leo a tātou woio o ongo le loloto. O whelafo inga ma saunoanga no whai le atunu. A la le tali a Sāmoa leo a mai. E whatua tua ina loutou pa ia ma loutou mamana. Tanga ia e la io ayoltai. Whamanuia. Tātou ainga. E pa ia o Sāmoa malanga mai whafo. O la mātou whaftai whai ule nā. Alo whangia le tua se taimi, tātou mau ese ia wholau ilangi mā, ta tātou mawhtanga. Diplomatic corps, families and friends, ladies and gentlemen. Standing here with a heart filled with gratitude, I reflect our forefathers who fought for our nation's freedom and independence. It is because of their struggle and their hard work I have the privilege to stand before you today. Today is indeed a unique and history occasion,
as we celebrate a new chapter in our country's political journey, 63 years since we become an independent state of Samoa, and we celebrate today 18th Parliament. Samoa, you have expressed your authority through your vote, and you have given Fatuatua Iletua Sāmoa XVIII the mandate to rule and lead our country into the next 5 years. For the last 9 months, we sailed through some of the troubles and uncertain times. There had been painful, challenging, testing time, but we as a country remain resilient and managed to sail through this significant and historical site today. I acknowledge with gratitude all our former Prime Minister, from our first Prime Minister, Honourable Fieme Naomi Mataafa Murino Lelua, Honourable Tupua Tamasese Lelo Firfa, Honourable Tuiatua Tupua Tamasese Efi, Honourable Vai Kolone, Honourable Tofilau Eti Alsana, Honourable Tule Epa Sailele Milile Ngaoi, and Honourable Fieme Naomi Mataafa. Thank you for leading our country over these years. Despite the many challenges and encounters, you have weathered the storm and keep our sails on course. Our government will continue to build the foundation you began. To our new elected members of Parliament, I acknowledge with dedication and passion that you have for our people. Your voices intercalls to your health democracy, and I believe we can and we must find common grounds. Let us rise above and work together for the benefit and betterment of all Samoan. The government's most pressing needs is to prepare a budget to carry the country through the next 9 months until the main budget is presented in June 2026. To fulfill the promises that has made by the first manifesto, the government has planned to make adjustment to ministry and portfolios to ensure the smooth delivery of projects. Therefore, close collaboration between the government and CEO, ministry and the public service must be done, as well as they are the backbone of implementing and delivering all these commitments. It is my great respect that I acknowledge the President of our diplomatic corps and development partners. Your Excellencies, I extend my deepest gratitude for enduring relationship that has been instrumental in the development and the progress of our nations all these years. These partnerships are testament of our same values and mutual commitment to a prosperous and stable Samoa. We do look forward to the future, and we are urged to further strengthening these vital bonds. We are confident that we will continue to close collaboration, and we can collectively advance in shared goals and helping guide Samoa towards the future for great benefit and improved living standard for our people. Not forgetting our family from American Samoa, Tutuila Mamanua, Honorable Lieutenant Governor and your good lady, President of the Senate and your good lady, Speaker of the House and your good lady, and your dedication. Thank you for making time, and your presence to our occasion today is much appreciated. Be it remember that families are forever. To the people of Samoa, both local and living overseas to all 4 corners of the world, thank you for your traveling all the way home to support our nation, Samoa, to strengthening our national ties, not in the government, because we are government of the people, by the people, for the people. In your resilience, your faith, and your commitment to your families and commitments, and also community, let us continue to rebuild our nation to the spirit of peace and harmony, and with renewed sense of purpose. I thank you to my legal team. Thank you, Maunga, President Chan, Miro Lui,
Taula Papa Brenda, Matafeo, and all our supporting lawyers. Thank you also to my KC, traveling from New Zealand. Richard, thank you, sir. Thank you to KC, Kieran, and Aaron for your support in time of needs. I acknowledge my constituency, Ngangay Pamongo Milatolu, the church minister in various denominations, the chief and orators, women of all young ages. I thank you so much for your confidence and trust in me for over these years, and your guidance. You have placed me to where I am today. As a family, we must reflect the tribute to our journey from my forefather who came before me in Samoan parliament and political life. I acknowledge my grandfather Tu'ulolesio, great uncle Peseta Seko Schmidt, Uncle Tiapili Filisi, Lave Leo, and to my parents, Honorable Politeva Fosi, and my mom, Puimono Puritiwatoa, and my Politevao. Not forgetting my parents, Tuliapopu Fata Palalima and Talaitau Lima, who groomed me from the early age on a political upbringing. I know you would be very proud to know that I am the third generation in the family and has been appointed today as the Prime Minister of Samoa. To continue the service to the country, their love so much and commitment to serve for so many years in the public lives, I know your spirit are here with us today. To my beloved wife, to Pea and children, my wife, you are a pillar of strength, the one behind me, the one who takes all the pain, the prayer warrior, the advisor, the love of my life. I thank you all for what you have done. To my children, thank you for your patience and support through this journey. Please take this example and strive to do better than me. Samoa, the journey ahead is long, but I am confident that together we can overcome any obstacles. Let us pray for the blessing upon our nation from the God of Israel, the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob, the God of Samoa. Let us work together hand in hand to build a stronger Samoa in united peace and harmony. Soifua mai manuia. Ua whamalo tanoa. Sao noi lau whionga il teitai o le malo. Whaafonga fo ia, e pa ia o le sao ninga. Ia e mai se tupu mai o le tunu ua o tātou mafuta. E whaapea fo i, pa ia o le au whainga aluenga tatofi e le tua i teitai uma. E whaafonga mai e Samoa o tāpo i mai o tātou whanua. E whaapea fo ia tunu e mamau. Ua o atu, ma tōlo tūmtu pālepala. A wāle saunoanga le whionga e le li pāle mia. O te whaasirisila atuai, ua whai wina ai alo ia, le nei sauninga alo ia whaale malo, e peo na o tātou mōli mawina whatasile atu no ue, to e maisi patitele, ua mai a le nei sauninga. Can I again thank the members of the Diplomatic Corps and all those who have joined us from here and from afar. Thank you very much for being with us and joining us in this very important occasion of our history. There's lunch being served outside as you make your way outside. Well, again, we thank you everyone for being here with us. Soifua mai manuia. O te tapa mal whaaloalo le pai o le sauninga ina i o tātou tūtulai. A o fio atu, lana fio ngai lea malu le malo, malu na siofo. Ia, o le na ua whaafonga le tunu ma mai mo mai
whaasalaunga tu sa o le si fonga le laumua po le Sāmoa Capital Radio mai le maota i tona i mato na whaatanuina i le whaamoemoe i le so o le whaatautoina o Suyus Fono Uma o le Fono Usu o le Malo Samoa whaatautoina o le Palemia ia o le Kapeneta ia wale paia inga luna sfun malvalu o le alo tu iai ia le ngata foi le whaatautoina o le fonga whetalai ma le sui fonga whetalai e mo mole to el faftai tele la we mai tata o fa sala longa mai le tai au ya tasi ma lo lava ya mai foi ya mari faftai tele lava ya mole nei tai au ya mole nei au uli ya mole terminate mole la tolo mo we fa sala longa lungo le tato frequency ya le uanga ya tu la malo le malo ma le masiofo e fa talo fa il Palemia so il Palemia ya ma fa pule o le mota fa permanent star ia mese foi o le fono suitofia ia ona sua toile mafio atu ifafo ia au tutu lai le au fia ia e whaalolongia pe whaali lo la tau nganga whaaloalo i le fio atu o lana fionga i le au malu le malo ma le masiofu whapea ia fono o suitofia ia a maise ia o le mamalu le au wala ulia whapea foi i le malanga mamalu mai le motu i se sae, o lo awai ai, ia le kovana le malo Amerika Samoa, whapele presidente o le senate, ia ma le malanga mamalu. E mese foi, o sui o malo mai fafo, e pio na tātou iloa, o lo iai o lātou sui tonu Samoa, o mpasa, komisina, e mwhaurulunga, o le atunu, ma le atunu, ia o lo iai tonu o le tātou tunu. O le teiminei o le whaia le whailo inga, ia po wha mawaenga, lulu lima, mwha whailo ai, le wanga i mai le tuanga i whawhelo i atu i le malo. Ia me se foi, ia o whaipule uma, whapea ia le loia sili, ia whapea foi ma le tatou sui malu uma o tatou malo. Ia le temine, ia le wa taurunga to tatou whasalaunga mai Samoa, ia la whafonga ma le tatou pese o te pena mai tatou telefou. O le o te aksifuru ma le 2 minuto, 2 furu whaftai lava.